O, mienh muoz, naaiv se ndau wuov mbuo mienh jiex hnyangx yiem Janx nyei zih hlaax nyei 15 nyei 16 yiem jienv maengx miuc wuov aqv. Mv daaih o, mienh muoz aac, i hnoi yie zorqv daaih gapv jienv zoux yietc norm video. Daauh hnoi naaiv se ndau wuov baaix cuotv loz-hnyangx. Naaiv da'nyeic hnoi se baaix siang-hnyangx. Ndaauv deix nyei mienh muoz aac, zorqv ziangh hoc daaih manc-manc mangc jienv mingh o. Laengz zingh camv oc mienh muoz aac. Dangh ziangx nzengc loh mienh muoz aac, dauh lamh mbong jiu daaix loh. Jangx sormv mi'aqv, baaux duqv nzung nyei mv baac qiex mv baac muangx nyei mienh muoz. Ih hnoi naaiv, wuov hitv dauh hmuangx deix baaix cuotv, baaix mbuo nyei mv yaauc wuov, ih hnyangx ba'hnyangx jiex daaih baaix cuotv. Jaa-ndorm daaih baaux bieqc. Naaiv mv baac camv deix ninh mbuo donation, ninh mbuo mv baac fiev gau ndau wuov buo nyuiz deix loh. Camv dauh nyei lorqc. I dauh. Naaiv ninh mbuo mienh Janx daaih nziaauc, jiex muangh sieqv nzueic nyei, jiex muangh sieqv. Ndau deix, ndau deix, dorh orv bungx baqc bungx bapv nyei. Ndau deix, dorh orv juv japc juv japc nyei. Meih, yie mangc gaax bung oc. Maaih bung. Biangh nzueic hoz. Mangc gaax hlauv guanh zoux hnyouv. Ndau guanh naaiv, japc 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 nyei dorh orv maiv naaic. O, ndau deix naaic dorh houc naaic. Houc aqv. Kuv nyei houc aqv. Hnangv ndau hnangv houc, nyanc liuz maaih mienh houc. Gaav dungx mbuoqc dauh, dauh nzaaux ndau wuov lai, ga'naaiv lai laaic naaic. Dongh gaam cuotv, dongh gaam cuotv. Gaav dorc mbuo gunx dungz jaangh loh ndau wuov. Gaav dungz jaangh. Gaav dungz jaangh. Gaav dungz jaangh. Yie lorz phone mingh aqv, ndiev lorz mv buatc. Qiex gauv mbuo biaux mingh ndoqc gau taux naaiv mv buatc. Sekv nziex nyei. Mienh dorh lai gengh homh gau. Jaangh duqv hnangv oc. Ndau ga'nyiec maaih da'laatc natv naaiv, cuotv mangc gaax nyei buoz-yopv buatc niaa la'luc aac. Naaiv nor maah. Naaiv, da'laatc natv suiv tiux jiex bung dongh wuov. Mangc gaax. Nyungc maaih, maaih diev nyungc. Maaih camv nyungc maaih nyungc. Mangc gaax. Yie zuqc zanc ndaaux wuov naaiv yie daaih hnangv nor. Naaiv Taiv deic mienh muoz bun daaih hnangv nyei hnoi mingh ndiev aac. Naaiv muoc yaac huaav pa'ndaeng maaiz daaih oc, dauh dorc daaih maaiz. Hello, hello, domh mienh nyei sieqv taux haaix daaih loh. Mv zeiz jaa la'horngc laac, maaic ga'naaiv dorngx mbuo. Hello, hello. Wuov jienv hmien nyei haic fai meih? Ndie nyei dorn taux naaiv daaih mv buatc jaax haaix mi'aqv daaih loh. Ei, lauh nor, meih lui yaauc niaa. Gouv, nyei duqv gaengh gorngv maaih ziux dangh, yie lorz mv buatc mbuo oc. Naaiv ninh mbuo gorngv gouv nor, ninh mbuo gorngv dongh naaiv gorngv gorngv ga'nyungc gouv hemx duqv aamx nor. Gouv, ok. Heavy. Mv deix i dauh maiv gengh gorngv. Mv daaih haangh zaangh siqv, deix haangh zaangh baeqc, deix haangh zaangh baeqc oc, mv deix i bun aac. Mv bun haangh zaangh siqv. Naaiv hoc caux nduov. Maiv jiex haangh zaangh siqv. Ninh mbuo zoux ziangx nzengc aqv. I dauh, i zorc mienv sin jienv loh. Aeqv, nduov wuov, maaih dauh nduov wuov yaac jiem janx-nauz, maaih dauh nduov wuov yaac fouv gorx. Mv deix naaiv nduov wuov naaiv zaang hnaangx oc. Zaang hnaangx. Zaang jienv hnaangx aqv. Gu'nyuoz zouv lai, lai zouv lai. Naaic siouv bin. Ok, deix mbuo lorz doic caux jienv. Ov, mv maaih daaih caux ninh naaiv, ninh ganh nduqc dauh. Buonv-buonv nyei wuov. Buonv-buonv nyei. Mienh camv aac, nzunc nzunc benx hnangv nor, zuqc an wuom zaah hnangv nor oc. Wuom zaah hnangv, zuqc an wuom-baeqc oc. Wuom zaah oc. Gauh sic jienv hlo gorx. Zuov leih mv daaih nyei buonv aqv. Ih hnoi m'jangc wuov, yiem wuov Việt Nam deic-bung ninh gorngv heuc ndau wuov, ga'naaiv mungv, ga'naaiv Guanv Yaauc, Guanv Yaauc laangz wuov oc, yiem wuov Việt Nam jangx meih kov toh doic meih nyei jaa-fin-ziouv. Wuov ndau wuov, meih jaa-fin-ziouv heuc Dangh Cing Faam Lorngh, Dangc Faqv Jiem Faqv Ziou Faqv Sengx wuov, meih nyei mbuox Dangc Faqv Hiaangx. Liuz meih gorngv meih nyei dorn-jueiv meih haiz oix longc wuov cong-mengh lo haaix bun. Liuz nyeic zong daaih meih gorngv meih nyei da'yietv diuh baeqc kuaa gorngv wuov benx baengc wuov, mingh ndiev Sài Gòn ndiev zorc janx gorngv mv maaih nyungc baengc nor wuov. Ninh yie mbuo mangc oc, naaiv dauh naaiv wuonh nyaanh sai-diex naaiv yie mbuo naaiv buov hung tengx meih heuc oc. Danh faanh gorngv meih nyei liuz, meih nongx liuz, jiex hnoi meih nongx liuz, meih mbuo zuqc atv norm video daaih bun mbuo ziux jienv mbuo nyei dorn naaiv bun mbuo mangc. Daaih nongx daaih ndongc haaix, bungx naaiv dauh fin-nziex nyei YouTube naaiv oc. Naaiv yie mbuo hnangv naaiv, naaiv jiex mingh ninh yie mbuo zorc duqv mbuo nongx, gorngv mbuo daaih mv fungx daaih aqv. Yie mbuo zorc liuz mv zuqc nongx, dieh nzunc ninh daaih nqaang daaih yie mbuo mv lapv zorc aqv. Naaiv naaic, se gorngv deix bun mbuo mienh muoz yietc zungv ninh fun-faqv naaiv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz oc. Mbuo yiem go mv baac yie mbuo aqv duqv waac taux yie mbuo daaih zorc duqv mbuo nongx nyei lorqc. Hnangv naaic mv baac yie mbuo zuqc duqv mbuo nyei fangx, duqv mbuo nyei phone, duqv mbuo nyei wuov phone number wuov, daaih juix daaih bun jienv. Yie mbuo za'gengh zorc duqv mbuo nongx hnangv nor oc. Maaih yietv maaih nyeic nyei, yie naaiv mingh yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh duqv hiuv. Aengx deix yie mbuo aengx tengx wuov dauh Bienh Fuqv Mengh, ninh nyei yaangh mbuox Bienh Wuonh, Bienh Faaux Wuonh, aengx caux ninh nyei jaa-fin-ziouv wuov Bienh Guangv Faam Lorngh, Bienh Haengh Hmz Lorngh wuov oc. Yie mbuo tengx ninh buov hung wuov, ninh benx cancer duqv i hnyangx nor wuov. Liuz yie mbuo buov hung gorngv tengx, haih gorngv haih tengx duqv nongx nyei hnoi nyei ziangh hoc naaiv, meih mbuo zuqc gorngv norm clip bieqc naaiv YouTube, gorngv wuov yie mbuo tengx buov zorc duqv mbuo baengc nongx nor, mbuo zuqc gorngv norm YouTube, laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv deix, mbuo gorngv norm clip bungx bieqc bun wuov naaiv dorngh nziex mbuo mv bung wuov, naaiv dorngh muoc mbuo mv bung naaiv, fin-muoc mbuo mv bung aqv. Gorngv deix hiuv, se gorngv deix hnangv naaiv oc. Se mangc meih jienv zuonx daaih, se diuc butv butv naamh nyouz daaih, haih si yaac zingh ginx buonv zouv jaa-fin, ziouv ninh, jiex haih si zingh ginx buonv zouv jaa-fin zuonx daaih, heuc weih luangh zoux ziouv, weih jaav zoux leic, ndaa bienh qi zoux bienh kuv, mbuo tong mingh naaiv daaih. Bungx njiec ninh mbuo cietv zieqv congx. Naaiv diuh hungh dunh wuov zanc yie mbuo gorngv bungx faaux guaax lungh zaangc, zipv mbuo Tin-Hungh mbuo lungh zaangc nyei nziaamv njiec daaih, dimv nzoih mv deix cong-sieqv bun mbuo bun fatv naamh nyouh, mv gunv yiem njiec haaix norm deic-bung ziouc dingh yietc zuangx lungh ndiev mienh. Yie mbuo ih hnoi dimv nzoih aqv, yie mbuo baac dongh wuov maaih miuc nyei yaac daaih dimv nzoih bun jienv mbuo. Ih hnoi gorngv bun mbuo bun fatv naamh nyouh dorh mingh nungc wuov, dorh mingh nungc duqv liuz aqv. Mv baac yie deix yie bungx njiec, bungx njiec yie deix dangh maaih ziangh hoc nyei. Dangh dangh naaiv 7 โมง nyei ziangh hoc yie mbuo bungx njiec nzoih nzengc jienv naaiv dieh zaangc aqv, dimv jienv zipv nzoih. Njang hnoi bitv mv deix hungh daaih yietc zungv meih mbuo mienh mbuo doic yietc dauh duqv kuaaiv, yietc dauh duqv aax. Naaiv lungh zaangc nyei nziaamv, naaiv lienc lungh ndiev nyei jauv, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, yie deix bungx njiec daaih an jienv naaiv cong-sieqv, mbuo dauh dauh duqv buatc, daaih guaax lungh zaangc nyei nziaamv njiec wuov, bun mbuo dauh dauh duqv buatc naaiv, naaiv yie daaih an jienv naaiv, kuv youc mbuo zengc fun zengc faqv hnangv nor. Bienh sic zieqv, se gorngv naaiv bienh faatv, bienh gorngv, Ov, dauh benx guaax dorc mbuo niaa. Hello. Japv orv aqv, mv buatc maaih orv maaih njapv hnangv. Mv deix gaatv dunh jaangh oc, mv deix. Mv zeiz gaatv jaangh lorqc, gaatv dungz jaangh. Gaatv dungz jaangh oc, mv zeiz gaatv jaangh oc. Dauh mienh laaic dorngc gorngv gaatv haaix nyungc jaangh. Deix naaiv piqv sopc, i dauh piqv buo norm sopc, buo norm sopc jangv junh nyei, zeiz sopc nyei fai? Sopc faan mbouh. Gu'nyuoz deix zaang hnaangx nyei zaang hnaangx, zouv lai nyei zouv lai, jungx japc nyei. Dapv hnaangx loh, mv deix aac. Hnaangx, hnaangx gux. Hnaangx, hnaangx gux. Dauh caauv, caauv dungz jaangh, caauv dungz mbuoqc, caauv gu'nyuoz hnyouv oc. Naaiv i dauh domh miangh nyei naaiv oc. Domh miangh orn caux domh miangh nduov fouv. I dauh i juoz nziex. Ih naaiv gorngv gouv mbienx doic. Mv dauh. Mv dauh naaiv mv zeiz domh miangh, mv dauh naaiv nyaam, fin-nyaam. Nyaam zoux daaih se domh miangh. Zouv wuov orv muonc. Zouv orv muonc, zouv hnaangx-ziqv. Mienh camv deix daaih naaiv nyanc oc, kuv haic oc. Hitv deix naaiv ninh mbuo daaih taux naaiv mbuo nyanc baac loh. O, njang hnoi naaiv duqv lorqc. Njang hnoi ninh mbuo daaih nor duqv nyanc. O, hitv deix daaih mangc yie mbuo lamh mbong. Haaix dauh lamh mbong caux heix daaih caux mbuo oc. Gorngv Tin-Hungh gorngv haaix dauh longc nyaanh wuonh, mbuo ganh zuqc dapv jienv fiev jienv mbuox. Ih muonz aqv. Ih muonz, ih muonz nyaanh wuonh. O, hnangv nor. Jienv bouh dapv nor. O, yie mbuo zungv maaih norm nyaanh ngaengc niaa. Nyaanh zeiv wuov haac. O, hnangv nor. Mbuo nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv wuov mbuo longc dapv jienv daaih bouh. A'yuv, yie mv dorh yietc nyungc nyaanh ngaengc. O, hnangv nor. Mv dorh norm nyaanh ngaengc daaih aqv yie. Hnangv nyaanh maan lorh haic. O, daaih yie naaic, daaih naaic gaax ninh. O, daaih yie naaic gaax oc. Busy whole norm section. Busy, busy section. Back up, back up, back up. Norm section deix dengh busy oc. Cunh cunh japc japc nyei, lorz nyanc lorz hlopv. Mbuo nyanc ndopv. Gorqv daaih maaih mueiz niaa, mienh nduqc lorz ndopv maah. Nyanc lorz ndopv yaac zuqc mv bieqc mv jangx gorngv da'nqopv ziqv. Hnangv nor, gorngv ga'naaiv mborqv muonc daaih lorqc, mienh aqv mv bieqc naaic. Nyanc daaih ndopv baengx nyuiz nzengc. Busy, busy. O, ziex orv duic duic oc, deix naaiv. Maaih yietc guanh. Deix maaih yietc guanh oc. Mbuox group naaiv maaih orv nangh ga'ndiev duqv maengx wuov, muonz muonz aqv. Mv baac zoqc gau. Yie mbuo nyanc gau, Binc mbuo yaac binc mbuo hnamv, oix baaix haaix nyungc wuon-baengc, ziepc zoih betv naanc, baaix nzauh huaang haaix nyungc mbuo gunv baaix, baaix ziqc baaix, baaix, baaix duqv nyei oc. Ndiev bung aah, wuov jiex bung nor mbuo jangx jienv baaix buo baaix hnangv oc. Yiem qiex maengx wuov, mbuo sipv mienv qiex maengx wuov oc, qiex maengx buov jienv douz njang wuov, mbuo huin jiex bung naaic baaix oc. Duqv dangh wuov heuc taux ziangh hoc baaix, mbuo daaih mbuox mbuo baaix nor oc. Hello. Gorngv yie gorngv deix wuov, baaix cuotv naaic maaih yietc nyeic baaix nyei oc. Hnangv ninh gorngv naaic, huin bieqc buo baaix, mbuo daaih dangh mbuo baaix naaic mbuo zuqc gorngv ndaangc mbuo nyei cin-fuqv ei laangh ndouh liuc, mbuo nyei naaiv jiem nyaanh fuqv-buonc yiem i buonc nzin mv dungx baac gaanv baaix nor oc. Baaix cietv deix betv naanc, nzauh huaang nyienh luic, cin buonc daaix baengc, baaix guangc hnangv naaic gorngv jangx jienv joux aqv. Hnangv naaic gorngv, daaih dangh naaic mbuo daaih gorngv mbuo nyei cin-fuqv maanc ndouc, ei laangh ndouh liuc fuqv-buonc baac gaanv baaix. Baaix cietv deix betv naanc, nzauh huaang nyienh luic, mv baaix cuotv naanc nor gorngv oc. Hnangv nor. two, three, you got stop there. Kungx gaangh deix, kungx gaangh deix. Ei, mbiungc ndiepv maiv zeiz? Aa yaa. Maaih mbiungc ndiepv aqv loh. Njuang aqv loh. Huin, huin bieqc buo baaix liuz baaix cuotv aqv, mbu'ziex baaix yietc duqv nzengc nor. Domh dang ziux njang baaix fingx soqv. Domh fingx ziux yietv mbuo. Hmuangx loh, ih naaiv juqv dimv maiv yaac mv bei, mbu'ziex dimv yaac mv bei, mv hiuv duqv. Zuov jienv naaiv baeng ndau wuov geh faaux ndaangc daaih, baaix cuotv mienh wuov. Where we going? Mv nzunc mbuo baaix, mingh baaix buix duqv lorqc, bun mbuo. Baaix zienh baaix sic, baaix maaih Tin-Hungh buangh haic, se tengx tongx wuonh tongx, tongx guotv yangh beic zoux guotv ndaangc haaix, baaix cuotv zinh mbaih yangh beic zoux guotv ndaangc haaix, se ziangh gan baengc, baaix cuotv cietv zoi betv naanc nzauh huaang ninh nzueic haic oc. Baaix zienh baaix sic oc. I wanna go front arm. I think. Maybe. No, I got it. Meih nyei camera, I'm not. Orn zuoqv lorqc, i ndorm dorng zuangx hietc nyetv jiex daaih, loz linh loz fuix, baaix wuonh yaac qouv, baaix baengc yaac haengh, baaix cuotv cuotv zei betv naanc, wuonh bouh baengc bouh, baaix cuotv wuonh zaih zingh qiex, wuonh baengc ziangh jun oc. Baaix hiaangx baaix hienv, baaix cuotv, cuotv jangv bieqc nyei haengh, jiv bieqc gorqv mingh buonv-sin daaih daaih nyei naaiv hiuv. Baaix cuotv, baaix cuotv naaiv camv nyei oc. Muangx daaih aamx daaih mangc naaiv buatc hnangv camv nyei lorqc. Bun douz gorngv joux. Mienh camv mbuo mingh gong aqv. Gapv zunv, ninh gapv zunv, ninh mbuo mingh mienh camv mbuo mingh taux. Mbuo mingh taux mienh camv. Yie ga'naaiv zorqv guangc biangh naaiv deix muonh ga'yaauc hnangv laac. Gorngv nauz gorngv jiex biangh aqv, bieqc naaiv deix muonh nor gorngv. Mbuo duqv mi'aqv oc. Mbuo duqv laac jiex biangh. Ok, zorqv biangh an jiex daaih lamh mbong se daaih namx ziex jauv waac naaiv jiex biangh naaic. Ok, daaih lamh mbong zoux muonh nyei wuov. Yeah, put the flower over, let's dance. Come on, come on. Hnangv nor maah, have fun naaiv dongh naaiv loh. Bangc jorm loh mienh muoz. แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที นุ่งสั้นสิ้นดีนะแม่คุณเอ๋ย ผ้าห่มเป็นไม้ที่ตัง สมัยน้องนางยังเหนียวจังเลย ขาขาวๆ ก็พอไหว เอ้า ขาขาวๆ ก็พอไหว แต่บางคนขาลายไม่เอาไหนเลย เสี่ยวใส่คน ตามถนน ตามถนนหนทาง ไม่ว่าสาว ไม่ว่าสาวแก่แม่นาง ไม่ว่าสาว ไม่ว่าสาวแก่แม่นาง นุ่งสั้นกันกำ ตามอย่างเรียบเลย แท็กซี่อยู่ตามถนน พอมองขาหน้ามนก็เลยชนกันเลย โอ้ย มันช่วยแต่เช้า ก็เพราะไอ้ขาขาวๆ คือข้าพเจ้าตามเคย หลวงพี่มีอะไรน่าแปลกจริง เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อจัง อย่าเพิ่งโกรธ หรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง อย่าเพิ่งโกรธ หรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง ขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องงาม ก็อย่าเพิ่งคิ้ว ปากแดงๆ ตาโตๆ ปล่อยผมโชว์ ผมโตๆ เหมือนแตงโมที่หิว แต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็ว ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็ว น่ากลัวคงหิว เอามาแต่ของปลอม ของจริง บ่แม่นของปลอม A'hneiv gauh mbuo zuangx mienh muoz daaih naaiv buangh doic, yietc zungv lomh nzoih daaih buangh doic yiem naaiv zouv-muonc. Daaih duqv a'hneiv nzuonx se fingx zouv ziouv nyuonh, gapv doic i muonc mbuo zouv-muonc yietc zungv baengh orn. Yietc zuangx Iu-Mienh zuqc dongh fiem dongh eix dongh diuc, 12 fingx Iu cingx yietc liuz haih duqv baengh orn. Zoih tengx njaaux fun, Iu fun hoc saeng sieqv dorn, yungz baengh orn zoux cuotv gorn bun mbuo fingx Iu. Meih yaac gengh nzueic ndongc naaiv nyei nzueic, haaix dauh buatc liuz yaac gauh maiv nzueic. Meih yaac gengh nzueic tov baaux nzung daaih, naaiv meih sieqv dorn maiv yiem haaix dauh. Yie oix mbuox tong naaiv deix aac maa, diex naaiv maaih lauh mbuo zoux cing-jaa. Meih nyei diex maa se bun nyei fai, oix naaic nangh yaac meih nyei nimc saeng. Tov meih zuqc laengz daaih tengx zoux auv, nyei diex maa se gengh hnamv meih. Se gorngv duqv meih daaih tengx zoux nyaam, ninh mbuo yaac hnamv duqv meih caux yiem. Zuov muoz hmuangx dorh nzorng nzouc zouc, beiv nyauv muoz mengh yengh ziqc cou. Guv dih nengc zaac nyei youh div sic, siong louh blaauc tuoc ziqc muoz louh diev. Loz guoqv muoz yie zaux siev yaac qi, nzeic ziqc nor zinh borqc mov li. Wuov camv ndongc ndiev jiex nzeic zong. Bliv hniev bliv guv bliv gorngv bliv longx, gorqv lorz kong nqorngv, zongc muz sic mengh. Qiex jiez muoz mauv, buoz jiez muoz nqaeng. Yuoqc tiev liuz tengx qiex niev buoz hiuv. Lauh duqv youh deix youh deix lorz baav, beiv waac cengx baav niev waac lorz zong. Dorh dongc liuz blau luoqc houc lorz borng, beiv yuoqc ndau morngh muoz daaih i sic. Cien nzung dorh cien mienh waac, cien nzung. Baaux mienh waac, baaux mienh nzung. Cien nzung lorqc, baaux mienh nzung ei nyungc aqv. Baaux nzung ei aqv. Baaux mienh nyei, baaux mienh nzung. Baaux mienh nzung. Cien o, cien, cien zungv mi'aqv. Haaix nyungc duqv lorqc baaux. Hiepc nyei naaic, nqa'haav bieqc naaic sienx mienh nyei fuqv zuangx Kouv singx oc, hungh oc. Yes. Yeah. Houx liuz naaiv, Tin-Hungh aac, maaih fuqv nyei buonc naaiv lorqc, juov ndongc maanc doic yaac dauh loh, yoh. Yie daaih laengz zingh naaiv Tin-Hungh nyei Ziouv, jiem se njoux baamh njoux maanc oc, maanc oc. Nyei daaih binc laengz yie nyaangc nyei, aa, sorc yungh iu nyienc zoih seix oc, gen oc. Faam daaih binc laengz naaiv Ziouv nyienc nyei, aa, faaux cai liangx yunh nor, kuh eix nor zingh. Ziouv nyienc naaiv binc zeiv wuonh nyaanh nyei dangx oc, laangz jangx fiem oc jeiv njoux maanc oc, maanc oc. Daaih muoz liemh naaiv liemh maah daaih nziev nyei zuangx oc, hnangv suiv dangh oc liouh yiem jangx oc, Ziouv. Zuqc yaac naaiv ninh naaiv siou sin naaiv hnangv gorx, haiz aqv, ninh zungv siou sin naaiv hnangv yangh nyei. Weic nyanc naaiv tin-ndiev naaiv fiem jai nyei zingh oc, daaih koiv taaih nor, koiv taaih naaiv kuv jiex oc, Ziouv. Taaih nyanc naaiv fiem jai fiou zingh nzaic, juov ndongc maanc doic yaac nzauh zingh oc. Taaih nyanc naaiv sienx liuz naaiv Tin-Hungh nyei waac lorqc, goiv joux yie nor sienx nzuonx siuv oc, ninh nor. Joux ninh naaiv jiex liuz wuov sienx ninh nyei gunv oc, gunv duqv maanc nor maanc zorqv meih oc nzauh. Loz-nyieqc naaiv wuov tim nzuonx dangh saeng nyei siouc oc, nunc zaih corng oc mengh lienz ndiev oc kuaav. Gengx jiex dorh fai mienh nzung yaac haih, mienh nzung yaac haih ga'sie. Janx-nauz aac, janx-nauz njiec daaih. Naaiv gengh ndongc naaiv camv naaiv, gengh fungx ih ganh nduqc dauh naaic yie nor mingh duqv aqv. Naaiv njiec haih ndorpc nyei oc naaiv hnangv. Naaiv aengx wuov nduov aengx gox yaac qiex yaac ndortv nzengc mv maaih. Wuov nduov kuv muangx nyei qiex, qiex maaih haaix lorqc mv zeiz zoux kuv muangx nyungc aqv. Yiem Meiv Guoqv naaiv 60 dorngh ninh. Laengz zingh. Wuov nduov oix zuqc hnangv nor dau mbuo, maaih dauh faaux naaiv daaih caux yie zungv jienv naaiv caux yie caangh laangh nduov gaax hnangv nor. Dorh daaih nauz jaax haiz mi'aqv. Jangx mbuo se naaiv mbuo yaac mv zeiz nzung cetv oc. Mbuo mv zoux cing-jaa liuz mbuo mv cetv liuz mbuo benx nzung gorngv hnangv oc. Mbuo gorngv jienv mingh hnangv se mv zeiz cetv. Liuz nor hnangv cing-jaa nor mbuo se maaih cetv, maaih gorngv jienv mingh nyei. Liuz naaiv mbuo zoux muonh mbuo nyei siang-hnyangx aqv. Naaiv daamh nyei ziqc loh, naaiv nor daaih daapv ziqc o, guei gaax o, nyei nor. Dorh laengz en singx aqv, buangh kuv nyei waac o, suv duqv o, maaih loz jiu kuv loz o, yoc. Bangc kaux tien aqv, hungh aqv, zueiz kiv nyei deix o, nziex duqv loh naanc maanc, yietc zuangx o, iu. Daaih muoz liemh maah, liemh maah, kuv nziex nyei deix o, oix mongc lorz zuangx haaix nyienx fiuv muoz o, gorn aac. Mouz nyiec naaiv liepc fiem maah, zeiz fiuv muoz nyei zoux mueiz yaac mbuo haengh nziex duqv o, nyienx aac. Zongc mongc wei zuangx aac, nyienx aac, liepc fiem nyei eix loh, njoux duqv lorz cingx lorz gemh, zaangh douc o daaih. Njoux duqv naaiv cingx gemh aac, zeiz zaangh douc nyei mbienc nor, cuotv nyei bieqc aac ziouc yaac daaih lorz o naanc. Cingx yunh naaiv nziex naaiv jiex naaiv yietc ziuh nyei guoqv o, zongc mongc maaih lorz buangh aac, tuix sin aac yoc. Mv nangc suonc duqv gorngv naaiv, daaih gorngv duqv hnangv naaiv hnangv. O, yie mbuo mv deix mv baac yiem duqv lauh nyei oc. Buov liuz buo guaax douz, wuov ndiev maaih guaax, mv deix maaih i guaax. Ih muonz hnamv bueix oc mbuo. Buov daaih douz naaiv nziaaux yiem taux lungh njang aqv saah. Ndaangc lauh, gorngv ndiev maaih zueiz ndiev jomc, ndiev daaih ndapv ga'hlen, ndapv mv maaih ei nyei. Hnangv nor nyei. Mbuo heuc yie gorngv caux ninh mbuo mingh bueix ninh mbuo biauv naaiv, ih zanc fiou daaih yie oix mingh da'lauh aqv, mbuo nqoi da'lauh deix naaiv. Mv deix naaiv, wuov bueix naaiv loh, ih muonz naaiv ninh mbuo mv mingh haaix oc, ninh mbuo bueix naaiv zuov fuqv zuov loc oc. Liuz wuov, mv deix aqv, yie naaiv zuov fuqv zuov loc mv mingh haaix aqv, zuov taux njang hnoi baaix hnyangx. Yie mbuo naaiv tipv deix dangh nzuonx nyei, mv deix naaiv ninh mbuo mv mingh haaix aqv. Liuz mv bung naaiv, wuov ninh mbuo sipv jienv mienv nyei oc. Mv bung naaiv Tin-Hungh mbuo nyei dieh oc. Hietc norm eiv naaiv, mv deix naaiv Tin-Hungh mbuo dieh. Liuz yie mbuo nyei bouh, yie mbuo nyei hongh siqv lo haaix, yie naaiv nzengc aqv. Liuz mv bung naaiv fuqv-loqc biouv mbenc daaih bun singx zaangc. Liuz zanc naaiv meih zingh weiv yie naaiv, naaiv ninh sipv gong-zuqv mienv oc. Mv dauh naaiv jaa-nauz, bun jaa-nauz gorngv deix yie nyeic bun mienh muoz muangx. Ih zanc mv zorc mienv naaiv, mbuo mangc oc, mbenc gong-zuqv naaiv bun taux mbuo Laauh Guoqv, Taiv Guoqv nyei juangc naaiv norm heuc nyei mbuox. Naaiv mbuo mangc, yie mbuo sipv naaiv hnangv naaiv. Naaiv ih zanc mv zorc gong-zuqv mienv naaiv se gorngv loz-hnoi mbuo maaih miuc nyei ziangh hoc mbuo nyei Bienh Hungh nyei lungh ndiev, mbuo daaih maaih hnangv naaiv daaih. Ih zanc mbuo guangc daaih ziex ninh ziex fuix aqv, gorngv ziex jienv ninh gen. Mbuo yaac mv maaih cingv taux mv deix gong-zuqv mienv. Ih zanc mbuo maaih miuc liuz, mv zorc mienv naaiv se weic gorngv mbuo guangc daaih lauh, daaih liuz mbuo mv maaih gong-zuqv kongv minh, mbuo doqc sou kauv nzaangc fu'jueiv, ninh mbuo yaac mv haih seng zong nzipc zouv, se weic zuqc mbuo beu-huaang daaih lauh haic aqv. Liuz mv zorc mienv naaiv mbuo zipv jiex zipv, jiex heix nyei jauv se mbuo yaac mv gorngv aqv. Da'faanh gorngv taux hnyangx jiex 14, taux mbuo jiex cing-mengh zipv oc. Mbuo zuqc mbenc naaiv gong-zuqv mienv daaih cingv. Da'faanh mbuo sipv taux mbuo nyei jiex hnyangx mienv, lo haaix mbuo jiex zipv jiex wuic hnangv naaiv, mbuo domh zipv nyei hnoi, domh wuic nyei hnoi naaiv, mbuo zuqc maaih mv zorc mienv naaiv se mv zeiz haaix nyungc. Mv deix gong-zuqv mienv naaiv loz-hnoi mbuo zoux sou zoux nzaangc yaac yiem ninh mbuo, zoux jien zoux zeqv yaac yiem ninh mbuo cuotv daaih, zoux hungh zoux zungx yaac yiem ninh mbuo cuotv daaih, lungh guon nyei faatv douc yaac yiem naaiv cuotv mingh. Liuz mbuo zuqc cingv naaiv gong-zuqv mienv daaih. Gorngv ih zanc mbuo maaih miuc liuz mbuo zuqc njaaux bun baqv. Gorngv meih mbuo mv maaih lorh naaic, mbuox taux yie mbuo naaic, yie mbuo ceu mv deix sou mv deix nzaangc zaaux cingv taux haaix. Liuz hnoi naaic mbuo bun zinh zeiv taux haaix liuz gorngv mbuo mv maaih naaic, zinh hnoi yie mbuo daaih zoux da'hungx mingh bun mbuo. Liuz meih mbuo oix zuqc maaih mienh loz-hnoi bietv duqv gong-zuqv oc, bietv duqv gong-zuqv nyei faatv, gong-zuqv nyei njaaux wuov, mbuo zuqc daaih haih sipv. Mv zorc mienv naaiv sipv naaiv se weic zuqc gorngv ih zanc mbuo leih da'yietv aqv, mbuo biaux ziou biaux fouv daaih ziex gitv ninh gen mbuo mv maaih. Liuz fu'jueiv yaac biaux njiec haaix norm deic-bung zuotc haaix nyungc janx nyei waac, hoqc janx nyei sou, hoqc janx nyei nzaangc, gorngv hoqc janx nyei jauv hnangv mbuo seng-zong nzipc zouv nyei jauv, cong-mengh nyei jauv, gorngv jien-zeqv nyei jauv, zoux zaangc nyei jauv, gorngv zien singx nyei jauv, mbuo nyei mienh fingx nyei jauv naaiv. Ih zanc maaih deix mienh zungv tiuv nzengc, ninh mbuo nyei mienh fingx yaac benx janx nzengc aqv. Ih zanc mbuo maaih miuc daaih liuz mbuo zuqc goiv nzuonx daaih, mbuo zuqc longc loz-hnoi wuov, mbuo zuqc maaih kongv mienh kongv zuqv daaih njaaux mbuo, njaaux sou njaaux nzaangc, njaaux mbuo zoux zaangc, njaaux mbuo zoux jien zoux zeqv, njaaux cong-mengh, njaaux lienh liz. Mbuo maaih norm gorn naaiv mbuo cingx daaih haih seng-zong duqv jiex, nzipc zouv duqv yunh, mbuo cingx daaih haih maaih mienh hungh in aengx haih gorngv cuotv cangx daaih, goiv nzuonx daaih hnangv loz-hnoi nor, dauh dauh se haih fiou zien gengx singx, dauh dauh haih seng-zong nzipc zouv. Mv goiv mengh yienc fingx, mbuo oix zuqc mbuo nyei mienh fingx dongh haaix mbuo oix zuqc longc haaix. Mbuo mv zuqc cuotv janx nyei mienh fingx. Ih zanc mv gorngv mbuo haaix norm deic-bung orqc, mbuo ndortv njiec haaix norm deic-bung naaic mbuo ei nzengc janx mi'aqv. Mv nzunc hnoi mbuo tiuv nzuonx daaih mbuo zuqc longc loz-hnoi nyei gorn oc. Mbuo zuqc longc loz-hnoi nyei gorn. Mbuo zuqc maaih jiex hnyangx mbuo zuqc maaih wuov hnangv mbuo maaih domh zipv domh wuic hnangv naaiv. Mbuo zuqc maaih cingv kongv zuqv mienv nzuonx daaih. Mbuo zuqc tong mienh wuov ndaangc, doh nyuonh dongc tong mienh wuov ndaangc kongv mienh kongv zuqv, horqc dorngh njaaux sou njaaux nzaangc, zoux jien zoux zeqv, zoux mengh zoux hoc nyei dorngx guaan mbuo nyei cong-mengh lienh liz daaih. Gorngv mingh tong taux naaic guaan nzuonx daaih, mbuo zuqc aapv njiec cong-mengh bouh daaih liuz mbuo buov daaih aapv njiec wuom, bun yietc zungv zeiv-fun zeiv-faqv. Gorngv dauh dauh hopv liuz se bun ninh hnyouv yaac nqoi. Gorngv cong-mengh yaac daaih liuz, haih tiuv mbuo nyei hnyouv zoih, haih tiuv mbuo nyei eix leiz, tiuv mbuo fiem-fingx daaih, haih hnamv gorngv mbuo seng-zong nzipc zouv nyei jauv naaiv, Mbuo se laaix mbuo weic zuqc gorngv mbuo saeng-song nzipc ziouv nyei gorn-douh naaiv se yiem naaiv kongv mienh kongv zuqv cuotv daaih oc. Hnangv loz-hnoi mv maaih kongv mienh kongv zuqv njaaux sou njaaux nzaangc mbuo yaac mv hiuv duqv sou nzaangc. Ih zanc aeqv, maaih mbuo nyei kongv mienh kongv zuqv naaic mbuo guangc mingh lauh haic. Ih zanc mbuo duqv miuc daaih, mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang nzuonx daaih, mbuo oix zuqc aengx cingv mbuo kongv zuqv mienv daaih zueiz jienv weic liuz guaan cong-mengh, guaan yienh liz, guaan jien-zeqv, guaan zoux zaangc zoux jien zoux zeqv, ceix ziou ceix fouv. Gorngv ninh nyei m'buoqv jauv-louc mbuo zuqc tiuv nzuonx daaih liuz mbuo zuqc longc cingv mv dauh kongv zuqv mienv daaih zueiz weic zoux ziouv loz-hnoi. Mbuo naaic guai se laaix yiem lungh-guon cuotv daaih, yiem naaiv kongv mienh kongv zuqv cuotv daaih, mbuo mienh naaic cingx daaih haih guai, cingx daaih haih zoux sou, haih zoux sai zoux doqc, haih fiou zienh gengx singx. Gorngv mv maaih naaiv dauh kongv zuqv mienv naaiv loz-hnoi naaic, mbuo liemh mv maaih gorn-baengx mv maaih nyungc. Ih zanc naaiv mbuo fiou zienh gengx singx buangv lungh ndiev naaiv se yiem naaiv kongv mienh kongv zuqv cuotv daaih, zeix sou zeix nzaangc hnangv mbuo loz-hnoi haiz gouv hnangv orqc. Mienh gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv sou nzaangc naaic, gorngv daaih yaac ndongc naaic doix. Dongh mv dauh kongv mienh, mv dauh kongv zuqv naaiv, hnangv jangx ninh daic mingh liuz ninh aengx daaux nqaang nzuonx daaih mbuox mbuo nor orqc. Hnangv ih zanc sou nyei nzaangc naaic ninh gorngv taux, porv mengh mbuox mbuo beiv taux hnangv gorngv, cin saan aeqv, youv cien nienh sux, si siangx naanh fongh aeqv, beic sueix yinh. Naaiv se yiem naaiv kongv zuqv cuotv daaih. Ninh gorngv lungh zaangc ndau zaangc naaic, lomc zaangc naaic, maaih cin ninh nyei ndiangx orqc, ziangh duqv 1000 hnyangx nyei ndiangx maaih nyei. Mienh seix zaangc naaiv ninh mv maaih haaix dauh ziangh duqv 100 hnyangx nyei mienh naaic, aqc duqv buangh aqc duqv lorz. Ih zanc naaiv se yiem naaiv kongv mienh kongv zuqv cuotv daaih. Yie mbuox taux mbuo mienh muoz-doic yietc zungv, yie yaac hiuv deix baav hnangv, mv baac yie mv hiuv camv. Yie se hiuv taux haaix, yie se gorngv taux mbuox mbuo. Hnangv beiv taux ninh nyei sou nzaangc ninh gorngv daaih naaic, nyungc-nyungc doix nzengc orqc. Ninh gorngv liz daauh gorqv kiv cuang youh horc, orqc iv siang yinh henx bux siau. Naaiv daaih yiem kongv zuqv cuotv daaih. Ninh gorngv nzuqc naaic, gaatv liuz mbuo naaic haih longx nyei, mv baac longx daaih ninh maaih jienv naanx nyei. Hnangv beiv taux mv dauh mienh naaiv ninh gorngv meih doqc ninh zoux cunv meih liuz, dauh mienh naaic mienh yietc liuz jangx jienv meih buatc ninh mv baac longx nyei, mv baac meih jangx jienv ninh zoux bun meih nor eix leiz wuov, naaiv se yiem kongv mienh kongv zuqv cuotv daaih. Liuz mbuox mbuo Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Yietc Naam Guoqv haaix ndau baac mbuo maaih deix gauh hiuv lorqc, mv baac yie se gorngv taux norm gorn-baengx bun mbuo muangx naaiv. Kongv zuqv naaiv mbuo zuqc longc jienv jiex hnangv nor. Da'faanh mbuo jiex hnyangx yiem mbuo miuc zoux taux domh wuic nyei jauv naaiv, jiex hnyangx yietc zungv domh juangc nyei hnyangx, caux mbuo jiex cing-mengh zipv, caux mbuo cietv hlaax ziepc feix naaiv, mbuo jiex zipv jiex wuic naaiv, mbuo yiem naaiv miuc zoux, mbuo zuqc maaih mv zorc kongv zuqv mienv oc. Yie mbuox taux mbuo muoz-doic yietc zungv, gorngv daaih zuqc longc se mbuo zuqc lomh nzoih tengx jienv longc oc. Lomh nzoih dorh daaih ginv jienv longc mangc gaax, haaix joux zuqc longc se lomh nzoih longc, haaix joux mv zuqc longc se meih mbuo gauh hnamv duqv go deix aac. Oix nduov wuov mbuo zuqc ei jienv mbuo loz-hnoi mingh. Ih zanc naaiv mbuo daaux nqaang nzuonx daaih lorz mbuo loz-hnoi loz-gorn. Laengz zingh oc. O, mienh muoz naaiv ndorm taux naaiv 7 mong jiex deix. Mienh deix dengv daaih hitv corc juangv nyei oc. Ih hnoi buatc mienh lunx mienh daaih camv dauh nyei. Longx haic aqv, daaih naaiv baaix siang-hnyangx, baaix fuqv baaix loqc. Longx haic nyei jauv, longx haic nyei sic. Camv nyei oc, ih hnoi naaiv mangc daaih. Mienh lunx mienh yaac buatc maaih. Mbenc jienv daaih naaiv baaix fuqv baaix loqc yiem dauh gorx ninh mbuo daaih go nyei oc. Gorx caux nyaam mbuo yiem ndiev wedding. Hmuangx ninh bueix naaiv nyei aqv. O, yietc zungv daaih jiex hnyangx. Haaix nyungc? O, da'nauz lorz ninh fun. Mv deix naaiv, naaiv nzaaux douz. Jiex mingh bienh zaangh daaih bun ninh mbuo dapv jienv. Siouv deix saah dorc aqv. Zieqc siouv mv nzunc aqv. Haaix dauh nyei siec faix zueiz jienv wuov. Mv dauh naaiv yie mv hiuv duqv haaix dauh. Lunx mienh camv nyei naaiv. Mienh lunx mienh. Longx haic loh. Mienh lunx mienh daaih. Jienv ndau wuov. Hello, hello. Dorh jienv maa daaih nyei aqv. Zaux douz. Longx haic loh, longx haic nyei sic loh mbuo daaih naaiv. Mbuo nyei siang-hnyangx. Cor hnyouv gorx meih, la'fapv. Loz-hoz. Fu'loqc nor ninh gorngv. Yie mv mangc battery nqaai nor. First one like this, or before we used to all like this. We're all like this until I told Nola it's not like that. Mienh muoz, gaux mbuo mienh lunx mienh biomv nzatc gengh haic oc. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih Nolan oc. Nolan wuov, dauh heuc hnyouv la'kuqv. Tyler. Mv dauh ka'jaax hoqc jienv. Ninh haih aqv. He's still learning. Yaac hov daaih ninh mbuo biomv nzatc. Maaih mienh lunx mienh daaih camv nyei ih hnoi. Ndoqv nqorngv oc, ndoqv nqorngv, ndoqv nqorngv. Muangx haiz, zipv gouv faix deix, diex hnoi mbuo maaih norm hopv deix. Gorngv nzunc gengh se mba'biei siangx nzei nyei nyungc wuov. Hnamv nyei, mienh muoz mangc gaax, naaiv fingx nzengc yaac hoz, dorng ndiev nzengc, nor sieqv dorn gauh camv deix. Naaiv mangc gaax. Hnangv nor maah, yaac jiex se gorngv haav nzengc nor, yaac nyei dorng haav mienh muoz. Dorng jienv nzengc oc. O, hnangv nor, hnangv nor longx haic. O, sieqv dorn gauh camv. Mangc buatc nyei bung naaiv. Hello, hello. Sieqv dorn gauh camv, sieqv dorn gauh henv, sieqv dorn gauh dongh hnyouv, sieqv dorn hnyouv gauh ndaauv, sieqv dorn gauh maaih noic. Zien jiex loh. O, taux ndaauv nyei, maaih camv lorqc huing nyei. Mbuo sieqv deix jauv nor yaac maiv haih mingh nor. O, hnangv nor oc. Gengh maaih jienv ndau ndaangc nor jauv, gengh maaih jauv ndau. Nor haih ndiev zuqc ndau ndorpc nyei, dangh taux nauz mi'aqv mv bei. Zuqc jiex deix mv bung naaiv laaih dorngx nyei. Maiv aamx yie, yie aamx meih. Daaih baaix duqv nzunc baeqc. O, taux ndaauv nyei, maaih camv lorqc huing nyei. Mbuo sieqv deix jauv nor yaac maiv haih mingh nor. O, hnangv nor oc. Gengh maaih jienv ndau ndaangc nor jauv, gengh maaih jauv ndau. Taux naaiv baaix liuz mbuo njiec mbuo nyei left hand side bung huing naaiv oc. Huing juv nzuonx. Hnangv nor, yietc hnamv deix nor, da'nyeic ndaauv deix manc-manc huing ndau. Huing cuotv mingh. Nor hoc luv zaeqv deix mi'aqv, manc deix. Camv fingx njiec mv dien, mv baac da'nyeic ndaauv deix hoc mienh muoz aac. Mbuo baaix mbuo siang-hnyangx. Mv maaih dauh siqv daaih. Haaix dauh mv maaih dongh maeng aac? Mv maaih dongh maeng daaih luv zaeqv dien. O, taux naaiv yietv baaix liuz, mbuo huing njiec mbuo nyei saanv mbuo mv bung. Zuqc liuz nqa'haav deix haih daaih caux maaih ndaauv nyei mienh muoz dorng ndiev jauv nzengc mingh. Ok, mienh muoz aac, wuov ndaam geh wuov deix huing hnangv oc. Zoux mv deix ndaam geh wuov deix liuz, mienh jienv taux ndau mangc hnangv oc, mienh muoz aac. Camv daaih nor lorz duqv jauv mingh wuov, ndaam geh lunx daaih taux ndiev mangc loh. Ndaam geh deix huing hnangv, mienh muoz aac. Ndaam geh deix huing hnangv oc. Ndaam geh deix souv jienv ndau janx-taux nyei bun ndau wuov heuc qaqv ninh mbuo, mienh muoz aac. Mv biaux lorqc, souv mbaih jienv ndau ga'yaauc. Mbaih jienv mbuo bun heuc qaqv ninh mbuo huing wuov deix. Ndaam geh. Gorngv wuov sou kouv nor mingh zueiz jienv duqv nyei oc, mienh muoz aac. Naaiv sou lauh nor kouv nyei oc. Hello, check one, two. Naaiv speaker faix daaih lengh gorx dorng nzengc yaac muangx mv haiz. Ov, wuov nor ninh mbuo nyei naaiv wuov ga'mbui mbuo nyei oc. Ninh mbuo ga'mbui. Naaiv zanc longc deix qaqv nauc nyei. Ov, hnangv nor daaih yaac maah. Yaac haiz loh, mienh muoz, laengz zingh, laengz zingh naaiv mbuo nyei ประเพณี dongh naaiv loh. Yie hnyangx mbuo ndaam jienv njiec hungh nyei geh loh, haiz gengh se sieqv dorn an nzoih nzengc paax. Hnamv daaih yietc njang hnangv nor gengh se yaac dingc aqv. Laengz zingh, laengz zingh aeqv, laengz zingh yietc zungv caux jienv huing naaiv gauh yaauc jiex hnangv nor zueiz mi'aqv. A'jang huing jienv maah, hepc haic. Hnangv nor nor yaac laah mbuo bun duqv nqoi huing dorngx yaac jangv. Naaiv, hnangv nor aamx daaih youc njang yiem bung mba'hnoi ziux jienv gengh se yaac gorngv nzueic yaac nzueic, mbuo mienh zorng jienv siqv jieqv baeqc hnyouv maaih nzoih nzengc. Uv, longx haic loh mienh muoz. Longx hnyouv, longx hnyouv duqv buangh daaih naaiv mbuo jiex siang-hnyangx. Yie cuotv nyutc daaih jiex jangv siouv. Yie daaih mv zuqc mi'aqv, souv dingc naaiv ninh mbuo ganh jiex naaiv bun yie aamx duqv. Zuqc mv zaaic ninh mbuo oc, camv dauh haic. O, mienh muoz, ih ndorm ninh sieqv dorn camv oc, outnumber yie mbuo jangc dorn maiv loh. O, yiem dingc naaiv daaih aamx nzoih nzengc mi'aqv. Aamx daaih youc njang yiem bung, aamx daaih youc nzueic. Hello, hello, laengz zingh yiem go yiem fatv daaih. Hnangv nor dongh hnyouv nyei mbuo mienh muoz. Mbuo fingx zoqc mv baac mbuo dongh hnyouv nor camv nyei, hnangv nor nor yaauc aqv. Zoux hnyouv mbuo yaac zoux duqv mingh. Yietc laanh nor cau zoux mv mingh. Noic, laengz gaax dorngh. Hnangv nor maaih dorngx jangv deix bun mbuo huing nor se hnangv nor ga'yaauc. Jangv daaih nyei ih ndorm mv baac nyutc cuotv daaih naaiv siouv lorqc mienh muoz mv hitv. Ndau nor zuqc buov zaangh nyei, bienh i buo nzunc zaangh. Laengz zingh ceix nyaam yie mbuo nyei go daaih. O, hnangv nor hnangv nor sou yaauc. Ih hnyangx mienh camv, mienh camv longx haic lorqc, gunv zoux mbuo gunv camv jienv mingh. Wuov Taiv deic wuov yaac maaih biei norm miuc miuc, Tin-Hungh miuc oc. Ninh mbuo caux mbuo fih hnangv nyei, ninh mbuo bung mv baac mienh camv nyei oc. Gapv daaih naaiv gauh camv mbuo naaiv oc. Mbuo naaiv baac camv haic, ndongc ih hnoi naaiv longx haic, longx haic. Jauv-siqv yaac maaih. Jauv-siqv jauv-lorqc ciqv nzoih nzengc maaih, bueix jienv mbuo loz-hnoi mbuoqc jorngx nzueic gau ndau wuov nqingh nqouh nungx hnaeng nyei seix gaax mienh muoz. Baengh orn siang-hnyangx. Jangx sormv deix mingh gorngv waac ganh nzangc muangx mv haiz naaiv mbu'zorng maiv zienc nyei. O, laengz zingh daaih duqv buangh doic aeqv. Noic. O, aamx daaih naaiv hoc yaac mv maaih nyungc aengx zinh aav, baby girl nzueic gau dorng jienv mienh ga'naaiv. Ih hnoi baby girl daaih naaiv hopv lov cong-mengh wuom, doqc sou guai nyei oc sieqv aac, hlo daaih benx jien benx fouv goux naaiv deic-bung goux mbuo fingx Iu-Mienh. Laengz zingh, laengz zingh. Guaav dorn wuov ndau maaih wuov. Baby i dauh, ninh maa gorngv mienh waac gengx hoz, ninh maa. Taux ndaauv nyei, maaih camv lorh huing nyei. Mbuo zipv deix jauv nor yaac maiv haih mingh nor. hnangv nor oc. Ov, mingh jiex laav deic-bung nziaauc liuz maiv ziouc gorngv gouv. Jiex liuz hnyangx, jiex liuz hnyangx dorc duqv haiz lorqc gorngv, gorngv aeqv. Mienh lunx mienh. Kaeqv nyei sieqv, kaeqv nyei sieqv maaih dauh mv buatc nyei ih hnoi aqv. Mv dauh mv daaih. Mv dauh gorx nyei ndau wuov nzueic nyei oc, maeng nyei wuov. Nzueic nyei. Yie mienh loh, meih mbuo lorqc traffic aqv. Naaiv taux gorn daaih loh. Gaax nduov ndaamv nzoih nzengc geh jaa-nauz mbuo bueiv mbuo. Haiz loh, domh nauz mbuo. Mv zuqc yie ziux taux gorn aqv. Aav dangh mbuo duqv buatc mienh lunx mienh biomv fanh diqc mborqv la'nzox loh haiz ndau wuov. Yie daaih zueiz jienv naaiv, domh nauz dorc taux jienv naaiv. Yaac hnyangx 2025. Gaax, mienh lunx mienh biomv nzatc, mienh lunx mienh mborqv la'nzox. Mangc gaax, mienh lunx mienh. Kuh mangc, kuh mangc, kuh mangc, kuh mangc. Mienh lunx mienh mborqv nzox, mborqv, mborqv, ga'naaiv nor heuc ga'naaiv maiv caux caux wuov. Maiv, gaax. O, longx haic, longx haic. Maiv corc zuqc guaax mi'aqv. O, naaiv Ziouv Hungh nyei, Ziouv Hungh nyei mienh maanh, Ziouv Hungh nyei fun-faqv dongh naaiv. Dongh naaiv loh, Ziouv Hungh nyei fun-faqv dongh naaiv. Ih hnoi gapv jienv hnyouv ndongc naaiv camv naaiv, longx jiex, se longx haic nyei sic aqv naaiv. Camv jiex yaac haiz loh, Ziouv Hungh gorn mbuo daaih. Naaiv mbuo naaiv corc mv ndongc jiex taav deic-bung nyei hnoi mbuo mienh, mbuo gapv jienv daaih gauh camv naaiv oc. Mbuo dongh hnyouv nyei mbuo naaiv mv baac ih hnoi buatc camv nyei longx hnyouv haic aqv. O, longx haic loh. Zaux mun, zaux mun zueiz jienv ndau aac, mbaac mbaic jienv waac dorc aac. Zaux uix mi'aqv. Zaux uix naaiv mbaac mbaic jienv ndau hitv dangh kuonx oc. Zaux uix mingh naaiv gux gau yaac jomc duqv, mbuo ninh mbaic jienv wuov ndaangc. O, baengh orn siang-hnyangx loh. Gengh se ih hnoi jiex liuz bun mbuo mienh muoz dauh dauh baengh orn haengh wangc aqv. Haaix dauh yaac bun mbuo sin zaangc maaih qaqv. Jiex liuz ih hnoi mbuo mienh maanh dauh dauh kuh yiem kuh nyanc. Deix gaax nzunc bingx jienv aamx mbuo duqv maiv loh. Nor miangh nyei sieqv kungx bingx hmien hnangv, dauh nzueic nyei mv baac ninh kungx bingx hmien hnangv. Yie tov datv diqv dien ndau mangc gaax meih nyei dad mbuo zoux hnyouv oc. Tov zuiz jiex dangh norm dorngx oc. Ziux nzoih tin-fingx deic sorngv nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv oc. Nzuonx daaih ih hnoi ziux nzuonx, nzuonx daaih Tin-Hungh. Ziux nzuonx kuv fingx guaan daaih daaih yietv, ziux nzuonx aapv nzoih daaih nyeic, guaan nzoih daaih aapv zengx daaih faam, guaan nzoih daaih faam zingh binv zuov yietc daaih lingh hungh diuh jaang wuonh nzoih, guaan nzoih nyaanh wuonh, guaan nzoih nyaanh mbaeqv, guaan fingx guaan sorngv, guaan fingx guaan doqc, yietv zeiz yietv dorngc fun-faqv naamh nyei. Fun-faqv naamh nyei nzuonx daaih. Yie aamx hlang, yie aamx aiv loh. Dangv jienv naaiv daaih mv zuqc mi'aqv, ninh mbuo ganh daaih lorz yie. Maaih deix dangh nzoih nzengc mask, mangc mangc mv borqc hmien hnangv ninh njaah nor. Yie daaih mv zuqc mingh lorz, ninh mbuo ganh daaih lorz yie zuqc. O, laengz zingh, laengz zingh mienh muoz. Domh mienh aqv, buatc hmien nyei laac domh mienh. O, dorc aqv, jangx ninh buov la'hung aqv, Tin-Hungh tengx lorz buatc nyaanh daaih wuov, ga'sie lingh gormx puix aqv. Jangx mienh mv nangc hnomv fai mv dorc aqv. O, longx haic, longx haic. O, mv baeqc hnyouv, mv baeqc hnyouv, mbuo daaih muoz-doic tengx doic. Mienh niaa mv nangc hnomv saah? Hnomv deix nyei, da'hnangv yie naaiv korqv korqv kaeqv kaeqv wuov orqc. Naaiv yie ceix muoc mbuo yie ndiev fai fiuv daaih go yie ceix njiec. Biuv yie sieqv dorh ninh mbuo daaih. Naaiv dorc yaac aamx yie, yie aamx ninh mbuo. Yie daaih gorngv yie mv zuqc nyei haaix, dorh niangv longx mi'aqv, korv-kaeqv wuov longx mi'aqv. Longx benx, yie caux yie fih hnangv longx jienv benx haaix, ih hnoi titv mv lorqc. Dorh yie mbu'jorngx daaih hniev haaix niaa naaic gu'nyuoz. Dapv hnyouv. Hniev nor, hniev nor, yie tengx hniev deix maah. Naaiv dorh mbuo yie orv laanh daaih orqc. Naaiv sieqv naaiv, dorn mbuo sieqv, mv gaengh fingx gux lorqc lunx nyei. Jaux huaav ga'ndiev jaux huv mienh nor niaa naaic. Mv huv. Dorh longc hnangv. Hnangv hnangv nyei orqc, hnangv nyei orqc, hnangv nyei, hnangv nyei lorqc. Daaih taux ninh mbuo beginning, baby girl. Hello, hello, how are you? Hello, you are so adorable. Naaiv, dangh nzoih nzengc mask, zieqv zieqv mv duqv maaih deix. Zuqc ziux nyei, deix hnoi mbuo mv duqv buatc naaiv mv ziux. Mienh nyei sieqv daaih i dauh naaiv hnangv twin nor naaiv, maaih dauh borngz jienv hmien naaiv. Naaiv ndiev nyei sieqv oc, i dauh ndiev nyei dorn, ndiev nyei puoqv-youv. Naaiv bueiv. Yie daaih mv duqv mingh haaix, dangh jienv naaiv aamx ninh mbuo nzunc yie tiuv deix yie position. Cuotv jienv mi'aqv. Ok. Taux naaiv cuotv jienv geh oc, mienh muoz aac, juqv nzunc mi'aqv. Naaiv mangc dorngc mingh, nauv mingh, nauv mingh, mangc mv buatc. Mv buatc. Cuotv jienv geh ndau oc, mangc lorz dorngx ciepv ciepv jienv geh oc. Duqv dauh nzuonx aqv, ciepv jienv ndau, mangc gaax naaiv dorngx maaih geh ciepv ciepv jienv ndau nor. Mangc kuotv naaic gorngv dorngc mingh. Mv zeiz miangh aac. Zuqc huing haav bung. Ciepv jienv geh ndau nor, ninh gorngv. Gaax zungv deix taaih nyei kuotv zungv nzengc nyei mv baac lorqc. Zorqv jienv hungh nyei naaiv buov hungh oc, baaix hnyangx aqv oc. Buov liuz hungh liuz mbuo baaix hnyangx aqv. Buov hungh liuz mbuo yietv simv oc, mbuo buov liuz hungh yietv simv jiex maengx oc. Dorngx hec haic mienh muoz-doic aac. Longc nyungc duqv mbuoqc mienh muoz camv nyei ih ndorm aac. Nqa'haav samx maaih camv nyei. Taux buov hungh baaix hnyangx dangh faaux jienv bung. Naaiv mienh camv nyei oc. Yaac nyei, yaac nyei, yaac nyei. Bung da'yietv aengx faaux jienv maaih buo aamx deix mienh muoz aac. Ih hnoi naaiv yaauc nyei, hitv naaic siouv deix oc. Ih zanc ninh mbuo buov hungh aqv, jiex mienh muoz, buov hungh baaix hnyangx. Ok, mbuo taux mv bung ninh buov hungh oc. Buov hungh ninh jiex ndau zorqv zeiv ndau. Dongh mbuo nqa'haav baengc daaih daaih nyei, daaih naaiv buov hungh. oc, hungh yiem naaiv, yiem naaiv oc, mbuo daaih naaiv zorqv hungh yiem naaiv. Yie dorh buov leiz jiex wuov, buov leiz jiex bung. Zorqv daaih buov, buov leiz jiex bung oc. Jiex bung liuz zorqv zeiv, zorqv zeiv maah. Zorqv zeiv liuz mbuo njiec ndiev, maaih njiec ndiev. Ih zanc naaiv njiec ndau zorqv hungh baaix hnyangx. Nyungc mbuo daaih mangc naaiv buo muoz hnangv. Maaih dorngx jienv daaih. O, nzoih biei muoz, jangc dorn biei muoz oc. Dongh nauz nyei, dongh nauz nyei dorn maaih dauh yiem Florida mv daaih nor. Zoux gorngv lorz mv buatc nyei sieqv caux nyei sieqv dorn mi'aqv, jaaix mv bei. Okay, come closer, closer over there. Okay. Okay, yie huin cuotv oc. Huin cuotv ndiev bung oc, huin cuotv ndiev bung. Okay, huin, turn around, go to south side. Yeah. Okay. Ziangx aqv, ziangx liuz mbuo baaix aqv oc. Mbuo kungx maengx nyei naaic. Yie zuqc baaix nyei oc. Gorngv zuov daaih nor yie zuqc baaix meih loh. Baaix nor. Maiv maaih coc baaix, aamx dauh fangx ndaangc hnangv, maiv maaih coc baaix nor. Baaix jiem, baaix nyaanh, baaix, baaix, baaix nzuonx, baaix nzuonx lienh liz. Lorz daaih nyei family gaax jiex haaix mi'aqv. Sorry. Lorz mv buatc nyei sieqv caux sieqv dorn mi'aqv. Yie oc, mingh tengx ninh oc. Naaiv, nanv jienv naaiv naaiv. Mbuo baaix yie yiem bung baaix mbuo baac case aqv. Maiv tiex baaix duqv lorqc, yie aamx. Ok. Baaix hnyouv duqv hnyouv. Norm baav zienc nyei zuqc mborqv mv haaix benx naaiv yie. Zienc cingx daaih lauh daaih taux zanc norm zanc gaengh longx. Buov haav. Yie mbuo daaih naaic zorpc jienv lorqc. Gaengh aav dangh, aav dangh heuc lorqc. Huin nqaang bung nor mv nzunc aac, turn around the other way. There you go. Ok, meih mbuo huin wuov ndiev yietv baaix liuz guinh faaux mv jiex bung baaix oc, baaix 12 nzunc, yietc hnyangx bieiv gueix 12, 12 norm naaiv baaix 12 nzunc, baaix nzuonx dong bung, naamh bung, fai bung, baav bung, jouh zoih siang-eix, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc dong bung, naamh bung, fai bung, baav bung, baaix nzuonx haac zei domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic, baaix nzuonx cong-mengh lienh liz, baaix nzuonx gorngv wuov siouc nyuonh japc zaangv, baaix nzuonx kuv naamh kuv nyouz, baaix nzuonx kuv sorng kuv doix, baaix nzuonx haac mv maaih zei mv benx naanc, yietc cing baeqv gitv yietc hnyangx biei gueix, mv maaih zei mv benx naanc oc. Lomh nzoih domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic, siang-hnyangx bieqc daaih, gorngv siang-bing nzuonx ziux, siang-songv nzuonx houc, dauh dauh naamh heng nyouz wangc oc. Seix jauv nzuonx daaih ih hnoi, baaix nzuonx daaih cong-mengh nzuonx daaih yangh jaax, baaix nzuonx bun zeiv-faqv mbuo. Domh heng domh wangc dorh zeiv mingh buov, meih mbuox. Ok. Dorh zeiv jiex maengx bung wuov oc, buov buov wuov, lomh nzoih mbuo gunv mingh aqv, mbuo yiem bung liuz, dorh zeiv zoi jauv maengx liuz mbuo buov liuz mbuo sipv deix jauv. Buov lorqc, buov, baaix liuz buov. Buov wuov deix wuov ganh daaih aqv, deix ganh daaih aqv. Yeah, I'm aiming right. Gonna be hella loud. Nzunc naaiv baaix liuz hnyangx dorh zeiv daaih naaiv buov loh, mienh muoz. Wuov dauh wuov haaix dauh mbenc wuov deix ndie laaix wuov dauh, heuc longx bouh faaux jienv mbuo tengx laaix. Siou don, don wuov dauh wuov, i norm wuom, maaih norm wuom, maaih norm ndie, maaih norm cong-mengh. Duqv norm i dauh, juangc norm biei dauh, maaih i nyungc. Daaih oc, jorm daaih oc. Mangc oc. Ndie. Jorm deix nyei oc. Zuqc haaix nqa'haav bung wuov biangh wuov nor. Meih mbuo bun naaic jaux, bun naaic fienx mbuox oc liuz. Maaih zanc ziouv nyei. Ndie. Oc, siev daaih jauv oc, siev daaih jauv oc, mbuo deix siev daaih naaic, naaiv ndie jorm nyei oc. Mangc oc, mangc oc. Oc, lorngx wuov haih yuqc nyei, cuotv daaih, cuotv daaih oc. Cuotv gaengh lorngx gaengh duqv. Naaiv lorngx gaengh duqv oc, naaiv, naaiv, naaiv. Haih yuqc nyei. Mbuo maaih deix yaac cuotv seix daaih maengc gauh longx deix yaac mv buangh haaix nyungc, maaih deix yaac haih buangh deix zeqc naanc, maaih deix yaac zornc zinh zornc nyaanh mv duqv, maaih deix fu'jueiv yaac hoqc sou mv duqv. Liuz lorz mbuo aengx maaih ziangx i norm hnoi, yietc hnyangx naaic maaih i norm hnoi taux naaiv, mbuo jiex hnyangx naaiv, mbuo baaix guangc mv yaauc wuov, mbuo doqc sou mv duqv wuov deix mbuo zorqv baaix guangc mingh. Fai mbuo zornc zinh zornc nyaanh mv ziouc mbuo zorqv baaix guangc. Fai mbuo maaih zei maaih naanc, liuz lorz mbuo baaix guangc. Liuz aengx baaix liuz norm hnoi guangc liuz ih norm a'hnoi wuov mbuo baaix guangc. Ih hnoi naaiv mbuo ziouc aengx tov singx zaangc tengx jienv. Singx zaangc tengx jienv mbuo, mbuo aengx baaix mangc gaax cin fuqv maanc loqc, baaix nzueic fai baaix guai fai baaix cong-mengh lienh liz, baaix mbuo nyei fuqv-loqc, baaix mbuo nyei fuqv-buonc. Mbuo gorngv waac mienh mv muangx aqv. Oix zuqc heuc ninh mbuo baaix nzuonx wuov, tim nzuonx faah ziepc luoqc nyaah ceiv bun mbuo, tim fuqv tim loqc aqv. Nyei wuov fuqv-loqc mv gaux, mbuo eix luoqc mv maaih aqv. Baaix liuz ih hnoi mbuo gorngv waac aengx gauh nzueic deix, mienh muoz-doic gorngv waac aengx gauh kuh muangx dien, aengx haih yungz deix mienh. Mbuo zuqc tov oc. Naaiv mbuo dorng singx zaangc tov, ninh mbuo fin-mienh, ninh mbuo tov ninh mbuo nyei fuqv-loqc, tov ninh mbuo nyei eix luoqc, tov ninh mbuo nyei longx nyei jauv, ninh mbuo nyei njang fing laaix mbuo mv maaih hauv-guaang, mbuo zuqc tov mbuo nyei hauv-guaang bun ninh aengx gauh njang deix. Liuz lorz mbuo maaih i norm hnoi naaic longx haic, mbuo ei jienv yietc liuz mbuo nzipc jauv oc. Mienh muoz-doic mbuo dongh lunc mv baan mv gaengh maaih haaix dauh zunh jiex deix jauv bun mbuo muangx. Ih hnoi naaiv yie gorngv daauv nzunc bun mbuo muangx, mbuo jangx jienv mbuo mienh guei-jei naaic se hnangv naaic. Lomh nzoih mv dorh la'kuqv oc. Mbuo dorh mbuo nyei dorn mbuo jueiv daaih yietc hnyangx biei gueix naaic mbuo daaih wuov dauh wuov baaix nzunc mv yaauc, baaix nzunc longx bieqc oc. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo se daaih, ih muonz mbuo yiem naaiv yie a'hmuangx daaih mv nzuonx biauv niaa, yie daaih yiem naaiv aqv. Mv baac haiz juangv hlaax mv baac diev duqv nyei. Weic laaix mbuo oix longc longx ni, mienh muoz-doic. Mbuo yaac gunv taux jienv daaih maah. wuov ninh mbuo doic oc. Hnoi norm hlaax 27 wuov hnoi, yie mbuo duqv mingh waav Janx-Taiv deic-bung. Yie mbuo mingh taux วันที่ 21 wuov norm hlaax, wuov norm hlaax naaiv yie mbuo se daux nqaang nzuonx. Yie mbuo mingh, duqv mingh wuov ndau wuov koi, tengx ninh mbuo koi miuc oc, yiem huaav maaih norm da'yietv norm yiem huaav wuov ndau wuov Paa Ndaeng, huaav Paa Ndaeng. Liuz da'nyeic norm yiem ndau ninh mbuo nyei Mae Mbongv, yiem ndau Janx-Taiv deic-bung. Faam norm yiem Hueic Jaang Lortc, da'yietv ndau Janx-Taiv deic-bung oc. Liuz aengx da'feix norm yie mbuo jiex huaav Janx-Laauv deic-bung mingh yiem huaav Hueic Lekv, Hueic Lekv, huaav Janx-Laauv deic yiem ไซยบุรี. Yie mbuo duqv koi norm wuic, koi norm miuc nyei jauv naaic, yie mbuo se weic zuqc gorngv ninh mbuo liepc duqv miuc daaih, ninh mbuo fiou ndau wuov siou-hung buoqc zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaiv, mbuo nyei wuonh nyaanh sai-diex nyei wuov Tin-Hungh naaiv. Liuz wuonh nyaanh sai-diex ninh duqv ndau wuov dorh jienv hungh louh zaaiv nzuonx mingh ka'nyaaix bun jienv ninh mbuo, bun hungh louh zaaiv cuotv yiem naaic deix buo norm miuc, aengx duqv dorh diuh wuov ndau wuov Tin-Hungh nyei geh dorh nzuonx huaav mingh. Dorh nzuonx huaav mingh bun ninh mbuo aengx bietv naaiv fin-mienh. Wuov ndau ninh mbuo guaax fin-mienh ndau Tin-Hungh mbuo, bun jienv ninh mbuo deix biei norm miuc. Liuz ih zanc deix biei norm miuc gorngv hnangv meih mbuo mienh muoz yiem taux norm deic-bung, yiem norm ขอบเขต, yiem norm da'luonx zuonv, meih mbuo maaih haaix nyungc gunv mingh norm deix miuc naaic mingh buov hung aqv fai meih mbuo oix ninh dong biei gueix hnangv gorngv wuov jiex ninh jiex fuix mbuo oix baaix wuon baaix, baaix ndau wuov mv ginv mv leic nyei jauv mbuo yaac mingh naaic duqv. Aqv fai mbuo oix baaix nongx baaix fuqv baaix loqc mbuo yaac mingh naaic. Ninh mbuo maaih wuov ndau wuov lingh singx njiec naaic nyei oc. Mbuo mienh muoz doic, se naaiv se zoux naaiv Tin-Hungh miuc naaiv se mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc maaih yiemc mienh naaic gaax mbuo mingh naaic Tin-Hungh miuc naaic zoux haaix nyungc. Naaiv se Tin-Hungh miuc naaiv nzipc mbuo nyei zong-zei, nzipc mbuo nyei hei douh, nzipc mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic. Naaiv se mv guangc mbuo nyei Iu-Mienh nyei gueic-jei oc. Naaiv ndau wuov Tin-Hungh ninh mbuo njiec baamh daaih gorngv heuc nyei wuov, heuc mbuo mienh oix zuqc lungh ndiev goiv yienc deic-bung haih maaih hiuang nyei sic. Oix heuc mbuo liepc miuc daaih diqv zoux yietc norm gorn-guv daaih nzipc mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic, nzipc mbuo nyei zong-zei hei douh, nzipc mbuo nyei gouv-douh yietc zungv ziex nyungc. Mbuo daaih gau, mbuo mv maaih ziou mv maaih fouv liuz mbuo guangc ziex nyungc gorngv wuov mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic hei meih nzengc aqv. Liuz Tin-Hungh ninh mbuo njiec baamh daaih zaah dimv mangc gorngv mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic mouz nyungc hei meih haic, oix heuc mbuo liepc mv norm miuc-dorngh daaih ziux gunv. Oix zuqc siou mbuo nyei kuv gueic-jei dongh longx nyei jauv mbuo zuqc mingh lorz da'nqaang. Ih zanc mbuo la'kuqv nzengc aqv, mienh muoz doic aac. Mbuo mv baan naaiv zungv daaih mv hiuv aqv. Mv baac mbuo se mv norm ziangh hoc mbuo zuqc se hiuv deix mbuo mienh waac, mbuo hiuv mienh nyei eix leiz, mbuo se aengx lorz duqv ninh mbuo gox wuov baan. Oix zuqc zunh njiec daaih mbuo nyei kuv gueic-jei, mbuo zuqc nzipc siou jienv, mv bun la'kuqv, mv bun dingx laaih njaaux jienv ninh mbuo lunx wuov deix. Liepc mv norm miuc daaih se bun diqv zoux yietc norm gorn bun mienh muoz mbuo dorh daaih bangc, bun mbuo nyei fun-faqv, mbuo fun-faqv ih gitv lungh ndiev mingh zoux gong yiem dongc zaangc, yiem ziex norm dorngx zorpc jienv Janx. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic. Mbuo liepc mv norm miuc dorh daaih zoux yietc norm gorn bun mienh muoz doic, bun mbuo nyei fun-faqv yiem go ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietc norm miuc naaic zoux mbuo nyei gorn-guv, ninh mbuo yaac haih lorz duqv buatc mbuo nyei. Mbuo oix zuqc nzipc jienv mbuo gox mv baan, mbuo oix zuqc mingh lorz, mbuo oix zuqc mingh lorz mbuo nyei gueic-jei dongh mbuo giuv deix laaih wuov deix wuov, lorz dorh daaih an jienv naaiv fiev zoux jienv liouh suiv bouc, liouh daaih bun hoz hnoi mbuo fun-faqv zuotc mingh wuov douc. Se yietc dauh mienh zoux mv jiex oc, mienh muoz doic. Naaiv 12 fingx nyei wuov gorn-guv gorn-douh se oix zuqc longc 12 fingx Iu-Mienh lomh nzoih jiez sin daaih nanv jienv buoz zoux. Liuz lorqc, ih zanc yie mbuo Meiv Guoqv se maaih yietc norm hnangv. Wuov huaav Taiv Guoqv maaih buo norm mi'aqv. Aengx huaav Laauh Guoqv aengx maaih norm. Aengx hnamv daaih mingh wuov ndaangc douc, Corc aengx maaih camv jienv mingh, mbuo lomh nzoih longx hnyouv, lomh nzoih njang hmien, lomh nzoih jiez sin daaih nanv jienv buoz. Mangc gaax, haaix norm dorngx mv nzueic mbuo zuqc zorc taux nzueic, haaix norm dorngx mv nzoih mbuo zuqc mingh lorz zuotc taux nzoih. Mbuo nyei kuv gueic jei mv bun deix laaih oc, mienh muoz-doic. Yie buatc maaih yietc norm dorngx wuov Janx-Taiv deic-bung maaih dauh Nyitc Bunc Janx. Ninh mbuo yiem wuov Nyitc Bunc deic-bung mv baac ninh bieqc taux naaic Janx-Taiv deic-bung mingh, mingh lorz mbuo nyei gueic jei, zongc se heuc taux mbuo Iu-Mienh doic oix zuqc goux nongx mbuo nyei gorngv wuov gueic jei leiz-nyeic. Ninh zongc se aengx gorngv mienh waac, ninh zongc se cuotv mienh mbuox, mbuox mbuo, liuz mbuo ganh naaiv Iu-Fingx, mbuo yaac oix zuqc, mienh gorngv mienh, mienh tengx mbuo, mbuo yaac oix zuqc jiez sin daaih tengx jienv lomh nzoih lorz, se daaih haih lorz duqv mbuo nyei gueic jei oc. Mienh muoz-doic mbuo guangc daaih mbuo nyei gueic jei naaiv lauh haic, ziex baeqv hnyangx aqv, yiem mv jiex Zong Guoqv. Ninh mbuo buov liuz mbuo miuc aqv, mbuo daaih guangc geh daaih, mbuo yiem mbong yiem mborqc haaix nyungc yaac mv maaih gorngv wuov haih lorz duqv nzoih aqv. Ih hnoi dieh fingx nyei mienh zongc se mbuox mbuo kuv waac, mbuox mbuo heuc mbuo zuqc nzipc mbuo gueic jei, oix zuqc siou mbuo nyei gouv-douh. Mbuox jienv mbuo, mbuo gorqv Iu-Mienh zongc se maaih deix duqv haiz, maaih deix mv haiz. Liuz yie duqv haiz liuz naaic dieh hnoi mbuo gunv bieqc mingh mangc huaav Taiv-Guoqv maaih dauh janx wuov ndau wuov Nyitc Bunc wuov ninh daaih gorngv mv deix heuc mbuo zuqc siou mbuo gueic jei naaic. Lomh nzoih oix zuqc siou oc, mienh muoz-doic aac. Maaih deix yaac gorngv haiz mv dauh zoux mv nyungc yaac oix hemx doic haaix naaic mbuo hnamv dorngc ndo haic oc, mienh muoz-doic. Naaiv se faam dauh gorngv deix hnangv naaiv orqc. Dieh hnoi mbuo aengx lomh nzoih zorc jienv mingh, gorngv jienv mingh, mangc gaax haaix norm dorngx haih zoux duqv nzengc, zoux duqv njang, zoux duqv dorh daaih bun mbuo nyei fun-faqv nqa'haav wuov douc longc. Mbuo zuqc zoux, mienh muoz-doic aac, yietc dauh zoux mv jiex, zuqc ziex dauh zoux. Laengz zingh orqc, ih hnoi mbuo liepc jienv hnyouv daaih naaiv zoux mbuo nyei jauv. Naaiv se zoux kuv jauv oc, mienh muoz-doic. Hnangv nor, laengz zingh. Laengz zingh bueiv gorngv duqv kuv waac oc. Ih ndorm mbuo se yietc zungv liuz fun-faqv naamh nyouz mbuo dorh Tin-Hungh daaih yietc zungv. Gorngv wuov Tin-Hungh kuv fing mbuo, nyutc daaih lingh hungh mbuo yietc zungv, ninh mbuo maaih hietc dauh hungh. Ih ndorm tengx mbuo jiex hnyangx, jiex naaiv sienh ninh sienh fuix, loz-hnyangx a'hmuangx mbuo gorngv maaih zei benx naanc. Ninh tengx mbuo gorngv wuov zorqv cuotv mbuo nyei loz-hnyangx nyei baengc zingh jauv, fungx cuotv faix tin muonh nyieqc, liuz gitv nzengc mbuo buonv-sin daauh zaangc. Ninh gorngv, liuz wuov nzunc hnoi ih ndorm mbuo aengx daaih tengx horc hnyangx, mbuo siang-hnyangx, bun mbuo baaix fing, baaix songv, baaix ninh nyei tin-fing deic songv, Tin-Hungh nyei fing-songv. Liuz kuv fing nyei mienh gorngv baaix fing baaix doz, ih hnoi mbuo baaix nzoih duqv nzoih aqv. Ninh gorngv a'jang mborqv jaax, ninh mbuox mbuo, yie naaiv hiuv nyei lorqc, mbuox nziex mbuo mv hiuv, oix zuqc mborqv jaax bun mbuo mangc oc. Mbuo gorngv yie zunh waac nyei mienh hiuv duqv mienv, oix zuqc mborqv jaax, mborqv jaax bun mbuo mangc hnangv nor. Yie mbuo mv zuqc mborqv, yie mbuo buatc jienv ninh mbuo hnangv nor. Yie se gorngv daaih bun mbuo, tengx ninh mbuo lungh zaangc douc waac, douc daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mbuo mienh gorngv saeng-zong nzipc zouv, nziex mbuo nyei dongh zeiv heh douh zunc aqv, mbuo mv maaih. Aa zanc mbuo dorn-jueiv yaac zungv gorngv mbuo mienh waac mv benx aqv. Liuz Tin-Hungh dau zuqc heuc mbuo liepc norm miuc, liepc daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz gorngv waac, fun-faqv naamh nyouz daaih saeng-zong nzipc zouv. Ei loz-hnoi nzeix mbuo gorn-douh leih, gorngv wuov leih-huaang, nzeix mbuo geh wuov heuc mbuo nyei dongh zeiv heh douh haih zutc, haih zitc aqv. Mv daaih liepc daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Maaih deix mbuo gorngv yie nziex liepc daaih benx wuov nziex yangh siang-jauv. Mv zeiz oc. Naaiv loz-jauv bun taux mbuo dauh domh nzoih yietc zungv duqv hiuv duqv haiz. Liuz wuov nzunc hnoi ih ndorm gorngv taux bun mbuo, yie mbuo se daaih gorngv koi jangx dauh sa'gorx gorngv nzoih liuz yie gorngv mv deix jauv, gorngv naaiv mbuo nyei jauv yiem naaiv miuc ih ndorm. Mbuo ziex doic, mbuo ziex doic mienh yaac mv gaengh haiz jiex oc. Liuz se yie se ei jienv ninh mbuo douc waac nyei jauv, ei jienv ninh mbuo zienh singx. Ninh mbuo gorngv mbuo fun-faqv naamh nyouz, ih ndorm mbuo duqv hopv naaiv, mbuo yaac mv gaengh haiz jiex ninh mbuo gorngv nyei jauv. Baeqc nyeic cong-mengh lienh liz bun mbuo ih ndorm, heuc yie hlaau 12 zaanv, 11 zaanv, 12 zaanv buang jienv zanc ndoqv hnangv nor, zorqv daaih nditv jienv buoz. A'jang mbuo buatc yie buang jienv doz njiec wuov oc. Yie ei zienh singx, bun mbuo gorngv fun-faqv naamh nyouz. Haaix dauh gorngv fu'jueiv mv haih gorngv waac wuov deix, mbuo gunv dorh jienv ih ndorm daaih naaiv oc. Haaix dorh nzuonx mv haih dorh, mbuo daaih naaiv ih ndorm Tin-Hungh mangc jienv bun mbuo hopv, koi mbuo dorn-jueiv nyei gorngv wuov hnyouv zoih. Ninh gorngv hnangv nor, gorngv waac wuov deix wuov liuz, oix zuqc mbuo yiem naaiv mingh, mbuo maaih yiem sen, mbuo mv maaih yaac zeiz, hopv liuz mv deix ndie, mbuo fu'jueiv yungz daaih yaac guai aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Mbuo zungv gaengh haiz jiex hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv. Naaiv mbuo daaih ei ninh mbuo zienh sengx liuz se daaih gorngv deix. Naaiv mbuo ih ndorm aengx duqv hopv ninh mbuo nyei ndie oc. Aengx hopv liuz Tin-Hungh mbuo nyei mienh gorngv faam-mueic ndie ih ndorm. Naaiv yie mbuo zorqv duqv buo norm deic-bung nyei ndie, yie ih ndorm se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo daaih duqv hiuv. Janx-Taiv yie zorqv deix, liuz Janx-Laauv deic-bung yie zorqv deix, wuov jiex mingh taux ninh mbuo nyei ba'sangv mbaengx oc, zorqv duqv deix. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mbuo mv buatc mv baac yie mbuo mingh yiem mingh zorqv duqv deix daaih nor, zorpc jienv mbuo naaiv ih ndorm maaih buo norm deic-bung nyei ndie oc, bun mbuo. Yie se gorngv deix, mv gorngv nor mbuo yaac mv hiuv. Se gorngv deix liuz, gorngv taux yie zunh waac mbuo, mbuo bun faqv ndaamv nyouz daaih dangh, mbuo gorngv mbuo mv dungx huaang, mv kuaaiv hongh. Loz-hnoi yie zunh waac cuotv bun mbuo dauh dauh, yie mbuo bungx domh hongh faaux mingh zipv gu'nguaaic lungh nyei zaangc nyei nziaamv njiec. Ih ndorm njiec nzoih aqv, bun jienv mbuo naaiv ga'naaiv liuz daaih dangh mv kuaaiv hongh. Yie bitv daaih bun mbuo yietc dauh yietc dauh longc deix. Mbuo yaac duqv gorngv wuov yietc dauh duqv aax oc. Hnangv nor mbuo daaih nyei mienh, gorngv dorh nzuonx bun mbuo, mbuo mv daaih deix mv duqv. Dongh mbuo daaih nyei mienh dauh dauh yie bun nzoih mbuo oc. Hitv deix dangh mbuo lienh taux, yie bitv daaih bun mbuo yietc dauh duqv aax, mbuo nanv jienv mbuo sin, mbuo nyei lungh zaangc nyei nziaamv bun mbuo. Hnangv nor deic-bung lungh ndiev yienc, mbuo yienc mv zuqc mbuo bun faqv ndaamv nyouz. Mv gunv a'zanc mbuo zunh waac daaih bun mbuo bun faqv ndaamv nyouz, mv gunv mbuo yiem go yiem fatv yiem dieh norm deic-bung nyei mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh naaiv hnamv daaih Tin-Hungh njoux duqv mbuo. Hnangv nor, ninh cuotv seix daaih nzuonx yaangh, yie mbuo daaih ei jienv ninh nyei waac daaih zunh daaih, se daaih dongh mbuo buov hung yiem haaix yaac se daaih ninh goux jienv mbuo nyei oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh, mbuo dangh mbuo mv dungx huaang oc. Yiem naaiv mingh yie se gorngv deix jienv naaiv, buangh gitv mbuo yietc zungv daaih naaiv nyei bun faqv ndaamv nyouz. Daaih yaac duqv ih ndorm mbuo baaix fing duqv fing, baaix sokv duqv sokv, baaix doz yaac duqv doz, duqv nzoih ninh nyei fing sokv duqv nzoih doz aqv. Hnangv nor bun mbuo japc zaangv ninh yaac baaix nzoih, gorngv loz nyei japc zaangv baaix nzoih siouc nyuonh dongh tin. Ninh gorngv hnangv nor, goiv nzuonx gorngv sienh ninh sienh fuix bun mbuo wangc jiex jouc ninh jouc fuix, zornc jiem zornc nyaanh dauh dauh yaac haengh wangc haengh longh. Yiem naaiv jiex liuz, bun mbuo daaih yiem go yiem fatv daaih zipv jiem zipv nyaanh, daaih yaac zuqc bung qouv zuqc louc, daaih maaih mengh nzuonx maaih hoc, daaih cing-gitv nzuonx baengh orn, dauh dauh bun mbuo buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, cuotv jiem cuotv zeqv cuotv mengh cuotv hoc, goux ziou goux mungv oc. Hnangv nor oc, dauh dauh bun mbuo baengh orn oc. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh domh nauz gorngv duqv kuv waac. Gengh gorngv mbuox mbuo norm Tin-Hungh yienx naaiv, mingh gorngv gouv bun mbuo muangx oc. Ih hnoi mingh Janx-Taiv deic-bung zueiz jienv cin ndaix, ndaix njiec huaav domh koiv daaih nziaaux buonc cin ndaix daaih fengx gau yie mbuo i hmuangv daaih mbuox jienv daic aqv. Jangx zuqc yie ndiux jienv norm Tin-Hungh yienx, zoux nanv jienv norm Tin-Hungh yienx faaux daaih. Tov Tin-Hungh oc, nzuqc tengx yie mbuo torngv dangh nziaaux cin ndaix jiex guaax daaih, yie hnangv nor gorngv liuz hnangv daaih sekv diex dangh. Nduov niouv cin ndaix daaih gaepc dan ninh zuqv ziouc ninh nyei mienh, mbuo gunv lorz dorngx zueiz jienv nziaaux seix nor, yie ziouc zorqv norm yienx nanv jienv, yie tov liuz zanc jiex naaic haih sienc nzengc liuz daaih, all the way meih taux huaav Janx-Taiv deic mv dongz aqv. Liuz nzuonx maengx, yie ziouc aengx zorqv norm yienx nanv yie mbuox Tin-Hungh, meih nyei fun-faqv maiv doic cin ndaix nziaaux buonc seix haic, ziouc tov ninh tengx buangh jienv nziaaux nor daaih yietc diuh jauv nzuonx naaic daaih sekv nziev nyei cin ndaix naaic smooth gorngv fongc mienh muoz aac. Yie se gorngv deix nyei nduov wuov jiex daaih jauv oc naaiv, norm yienx naaiv gengh tengx duqv camv haic mienh muoz aac. Dongh wuov ba'hnyangx ndiev wuov gorngv waac caux yie, norm yienx gorngv waac caux yie wuov naaic, maiv duqv mienh muoz haiz mv haiz mv baac oc, yie dorh jienv yie siec faix naaiv nyei duqv cie mienh ndiev, UC Davis taux ndiev maengx maiv saeqv janx datv naaic fatv gau yie ndau freeway, yietv jiex nyauv daaih daaih hnangv zoux haiz norm yienx naaiv gorngv mbuox yie cin nie nor oc. Naaic haaix dauh caux yie gorngv waac naaiv huin mangc haaix ndau yaac buatc freeway naaic lutv naaic dungx diuh dungx diuh nyei hnangv forng nor, yietc zanc jiex zoux naaic gaax nyei sieqv, sieqv aac, jangx maaih ceix gorngv waac ninh gorngv zeiz oc nor. Yie zuqc mv hiuv duqv haaix dauh ceix gorngv, maaih dauh wuov mienh gox mienh oc, yietc dauh jangc dorn gox nyei, mv hiuv oc. Daaih nzuonx daaih ziex hnoi ziex laaic lauh mv hiuv nqa'haav naaic domh nauz gorngv naaic Tin-Hungh mbuox yie nor oc. Daaih hnangv nor oc, nor yienx naaiv gengh, yie nor gengh haiz lingh nyei oc. Lorz mienh muoz mbuo haaix dauh maaih nor siou longx oc. Laengz zingh, laengz zingh, mv duqv huaang aqv, ih hnoi maaih camv nyungc nyei. Mbuox ninh mbuo dangh zipv fuqv zipv loqc daaih wuov hopv liuz ndie wuov buov dangh hung laengz zingh liuz duqv. Oc, dangh haaix nyungc ga'naaiv dorc mangc gaax gorngv la'kuqv mi'aqv. Oc, dangh hopv liuz ndie wuov caux jienv laengz zingh, buov hung laengz zingh wuov Tin-Hungh. Oc, dorc ninh gorngv dangh mbuo hopv liuz ndie liuz aqv, buov hung laengz zingh Tin-Hungh liuz daaih manc-manc nzuonx nor oc, mienh muoz aac. Oc, maaih deix mv hiuv duqv hopv liuz za'naaic mv laengz zingh nzuonx mi'aqv. Dangh nor youc la'kuqv mingh da'nqaang daaih youc go mi'aqv oc. Zuqc ziangh daaih wuov deix mv duqv baaix hnyangx wuov deix baaix duqv nyei nor. Oc, ga'ndorm mienh muoz aqv, jaa nyei dorc mbuo nqa'haav daaih mv gaengh duqv baaix hnyangx wuov, dangh daaih ndau baaix yaac duqv nyei oc. nyei dorc mbuo, san nziex mbuo, sou mbuo. Yie mbuox mbuo yietc zungv daaih naaiv nyei mienh mbuo mv gaengh huaang oc. Mbuo maanc maanc, mbuo daaih guangc ziangx yietc hnoi gong liuz aqv, liuz mbuo maanc yiem naaiv nziaauc, aengx buangh doic gorngv waac lo haaix, caangh laangh lo haaix, aengx caux mbuo dorh jienv fu'jueiv lo haaix daaih naaiv hopv cong-mengh ndie oc. Daaih hopv cong-mengh ndie liuz aengx hopv wuov fin nyei ndie, hopv liuz dorh jienv fu'jueiv daaih hopv liuz cong-mengh, mbuo mv gaengh huaang aengx maaih hnaangx oix zuqc nyanc. Liuz mbuo mv dungx gaengh huaang oc. Yie se mbuox deix mbuo hnangv naaiv. Gorngv gaengh nzengc, longx hnyouv hoc mienh muoz aac. Maaih buo norm miuc nyei, Taiv deic mienh oc, Tin-Hungh miuc ninh mbuo, taux mbuo fih hnangv nyei, mingh taux tengx ninh mbuo koi bun jienv ninh mbuo, buatc ninh mbuo yaac dongh hnyouv gau, mienh camv gau, njunh njunh nyei. Njiec huaav Laauh deic Ca'nyaav Mbuo Li norm yaac daaih hnangv norm mienh mbiouh mbiouh nyei, buatc longx hnyouv gau. Maaih biei norm Tin-Hungh miuc miuc daaih naaiv lungh ndiev mienh muoz aac. Caux jienv daaih norm biaa norm loh mienh muoz. Mbuox ninh mbuo wuov zoux gong mienh jiex daaih hopv ndie ndaangc nor, hopv liuz ndie ninh mbuo mingh zoux gong zoux lai-hnaangx. Lorqc, ndau wuov, ninh mbuo gorngv heuc mbuo zoux gong mienh daaih njang jienv kiu hopv ndie ndaangc nor, jiex liuz wuov, zoux gong mienh hopv liuz, wuov gauh hlen nyei aengx daaih hopv nor. Yie aengx gorngv dien ndau wuov. Zoux gong mienh hopv ndaangc naaic mv oix laaix hnyouv lorqc, benx zuqc nor hopv liuz nduov zuqc mingh zoux gong mienh muoz hnangv nor lorqc. Hnangv ninh gorngv naaic nor, tov zuiz oc, dongh wuov mbuo liang jienv kiu mv baac se daaih mv benx hnyouv lorqc, mbuo liang kiu daaih liang aqv, wuov zoux gong. Yie bun mbuo zoux gong deix hopv ndaangc oc. Mbuo zoux gong wuov deix, smart. It's on. Okay, okay. Naaiv hmuangx yie gorngv gau waac nor yaac mv nangc nzengc aqv. Mbuo taux mbuo mienh muoz doic gorngv maaih miuc nyei dorngx, gorngv mbuo hnyangx dong naaic nyei hmuangx yie se gorngv jiex nyei lorqc. Mv baac yie gorngv gau waac maiv nangc dorng mbuox mbuo nor, dangh bangc zuqc dongh wuov meih mbuo loz-hnoi sipv jiex nyei se corc mbuo hiuv duqv mbuo nduov wuov hnangv haaix nor cingv liuz aqv, hnangv haaix nor nduov wuov zoux cingx daaih naaiv zorc kongv zuqv mienv naaiv oc. Naaiv mbenc nyei jauv naaiv mbuo mangc naaiv, mv norm kongv zuqv baaih naaiv mbuo haih zoux duqv gauh nzueic yaac naaiv mbuo maaiz janx nyei dangh hnangv gorngv mbuo haih zoux duqv gauh nzueic yaac zoux gauh nzueic. Liuz nor mbuo mbenc nyei jauv nor daaih hnangv ih zanc nor oc, yietc norm jai daaih gu'nguaaic naaiv daaih hnangv mbuo mbenc nyei dieh longx nor, yietc louh hung dorng jienv sic jien, sipv mienv, cingv kongv zuqv mienv wuov dauh. Liuz hnangv naaiv, liuz jiex daaih yie aengx gorngv taux nduov wuov naaiv ninh cingv kongv zuqv mienv dauh naaic, ninh oix zuqc bietv duqv maaih kongv zuqv nyei njaaux. Daaih liuz hnangv mbuo caux cing-mengh zipv lorh naaic, mbuo haaix dauh bietv duqv kongv zuqv nyei njaaux lorh naaic, bietv duqv kongv zuqv nyei njaaux nor, nor dauh mienh naaic ninh daaih hnyangx-hnyangx gorngv yietv taux cing-mengh zipv naaiv nor, ninh hnangv mbuo jiex hnyangx yaac zeiz, da'faanh gorngv guaan taux cong-mengh wuom, mbuo buov taux cong-mengh bouh lorh naaic, mbuo oix zuqc buov taux cong-mengh bouh naaiv nor, mbuo oix zuqc dauh six mienv mienh naaic ninh oix zuqc siou nqaeqv jaax jouh mingh tong taux loz-hnoi gorngv kongv mienh kongv zuqv nyei dinc zaangc. Loz-hnoi ninh mbuo cuotv mengh cuotv hoc, cuotv jien cuotv zeqv, kongv mienh kongv zuqv nyei dinc zaangc mingh tong taux naaic mingh, tengx ninh mbuo tov cong-mengh, tov lienh liz, gorngv tov nyei jien-douh, tov jien-mengh jien-hoc, tov sou tov nzaangc, gorngv tov nyei wuonh zaang, gorngv cuotv jien cuotv zeqv. Loz-hnoi se naaiv kongv mienh kongv zuqv ninh zeix cuotv daaih. Liuz ih zanc naaiv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc, batv matc haaix nyungc mbuo yaac kaux naaiv kongv zuqv. Liuz gorngv taux mbuo muoz-doic, nduov, yiem mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, meih mbuo sipv jiex yaac se corc maaih deix mbuo se daaih gauh hiuv. Liuz dongh mv sipv jiex deix se daaih ei jienv naaiv. Da'faanh taux mbuo nyei hnyangx, da'faanh gorngv mbuo oix longc cong-mengh bouh, oix longc oix hopv cong-mengh wuom nor, mbuo zuqc cingv naaiv kungx zuqv mienv daaih zueiz weic oc. Caux jienv naaiv cing-mengh zipv ceix hnyangx naaiv yietc juangc cingv daaih liuz aqv, mv nyei jiex hnyangx nyei bieqc miuc jaa-fin nyei, mbuo nyei ong-taaix buoqv zinh zeiv mbuo bun nzoih nzengc jiex ninh jiex fuix nyei zeiv mbuo mv gaengh buov liuz naaiv kungx zuqv mv zorc naaiv cingv daaih, daaih zipv jienv naaiv, daaih mv gaengh buov liuz aqv, ninh oix zuqc siou nqaeqv jaax jouh mingh zaah dimv tong taux wuov ndaangc gorngv kongv mienh kongv zuqv dinc zaangc zeix jien, gorngv zeix zeqv, zeix mengh, zeix hoc, zeix sou, zeix nzaangc, zeix gorngv maanc horngh, se yiem naaiv kongv mienh kongv zuqv zeix cuotv daaih mbuo mingh tong tengx ninh mbuo, tong ninh mbuo nyei jaax-zinh muonh-nyieqc, tengx ninh mbuo tov ninh mbuo nyei yiem-fing yiem-songv, kongv mienh kongv zuqv nyei, gorngv cong-mengh jien zeqv lienh liz sou-nzaangc batv maanc nyungc horngh, gorngv mbuo haih guai haih zoux jien zoux setv se yiem naaiv kongv mienh kongv zuqv cuotv daaih. Hnangv a'hmuangx yie gorngv norm daaih liuz, mv nangc dorng liuz hnoi yie gorngv, se gorngv mbuox mbuo gorngv, hnangv mbuo daaih mv zeiz jiex ceng-mengh zipv lorh nor, mbuo jiex hnyangx hnangv mbuo lueic mv siou nqaeqv jaax jouh mingh tong naaic kongv mienh kongv zuqv dinc zaangc ninh mbuo zeix sou zeix nzaangc nyei dinc zaangc mbuo mv tong naaic liuz nor, mbuo zuqc bun zinh zeiv wuov, mbuo mv siou nqaeqv aqv. Mbuo bun nzoih zinh zeiv zuqc tong naaic liuz mbuo guaan oc. Mbuo mingh tong naaic kongv mienh kongv zuqv hoqc doz yiem yaangh fin-saeng nyei dorngx guaan deix cong-mengh lienh liz guaan ninh mbuo nyei, tengx ninh mbuo tov ninh mbuo nyei jien-douh jien-mengh jien-hoc sou-nzaangc, gorngv batv maanc nyungc horngh, gorngv njaaux fun njaaux faqv, gorngv seng-zong nzipc zouv. Loz-hnoi mbuo se yiem naaic cuotv daaih, mbuo tong naaic tengx ninh mbuo tov nzuonx daaih. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo guaan daaih apv njiec naaic norm bunh daaih liuz, mbuo zorqv naaic deix bouh daaih, cong-mengh bouh naaic daaih, koi dangh njang, koi dangh cong-mengh, koi dangh ninh mbuo nyei hnyouv zoih. Liuz nzunc hnoi lorh naaic mbuo buov njiec apv jienv wuom, liuz bun yietc zungv hopv. Jauv-louc hnangv naaiv yie gorngv deix bun mbuo, yie mbuox nyei sai-diex, mv dauh nyei sai-diex aengx gorngv deix bun mbuo yietc zungv duqv hiuv gorngv mv zorc mienv naaiv oix zuqc hnangv nor sipv tong haaix se dangh nyei sai-diex gorngv deix bun mbuo oc. Naaiv i nyei sai-diex ninh se sipv naaiv kongv zuqv mienv mv zorc naaiv. Naaiv maaih hnyouv lorqc mbuo, ih zanc naaiv zoux nqoi daaih mbuo zuotc janx nyei hnangv, njueiv naaic mienh horqc dorngh douc sou naaic daaih zuotc janx nyei waac, zuotc janx nyei sou. Mbuo hnamv zuqc mbuo nyei saeng-zong nzipc zouv jauv mbuo bungx huaang mingh, mbuo oix zuqc, mbuo yietc hnyangx, mbuo jiex hnyangx yaac zeiz, mbuo ganh nyei biauv yaac duqv nyei. Mbuo mv maaih dingc ziuc, 8 hlaax cun yaangh, wuov deix wuov ceng-mengh hnoi, 9 hlaax cun yaangh hnoi, mbuo mingh guaan deix cong-mengh. Mbuo cingv naaic, mbuo zaah cingv horc jien horc doz fin-saeng, gouv zuqv gouv mengh yiem mbiaangc fin-saeng, dongh hnoi mbuo zoux jien zoux zeqv tong wuov liemh ziou buo miuc, luangh zingh gu hungh mbuo nyei gunv ziou gunv buov zoux jien zoux zeqv. Liuz mbuo tong baamh zingh baamh buv lingh hungh mbuo nyei, mbuo siouv nyei saac yie mbenc mbuo saeng-zong nzipc zouv, mbuo fiev siou fiev nzaangc, cangx gaax mbenc juov se tong mingh sin gouv zuqv horqc dorngh, tangx saa buoz lauv horqc dorngh, mingh mbuo mingh cingv taux naaic mingh guaan daaih, guaan daaih aav mbienc naaiv cing-mengh lingh bouh yietv mbienc, tong daaih fei hov junh cin yaac cin cong-mengh, fei koiv m'hnoi loz hungh nyei cong-mengh, mbuo zuqc guaan daaih lueiz zouv, lueiz zouv daaih hungh nyei cong-mengh, mbuo daaih dongh deix naaic hietv nyei. Mbuo deix naaic mbuo cingv daaih guaan daaih aav jienv naaic liuz mbuo guaan mbuo daaih zuqc guaan yaac zornc jiem zornc nyaanh cong-mengh, saeng-zong nzipc zouv cong-mengh, yungz yie yungz zieqv cong-mengh, dorh naamh daaih nyouh cong-mengh, siou zornc jiu zoux zaangc cong-mengh, gunv ziu gunv bouv cong-mengh, wuic gorx wuic youz wuic jien wuic bouv, gorngv cong-mengh, ei luoqc cong-mengh, njang-youh cong-mengh mbuo guaan daaih aav jienv naaic liuz mbuo ceqv, mbuo daaih dongh deix ceqv daaih liuz mbuo cingx daaih guon jienv liuz mbuo cingx daaih mbuo zuov sai-diex daaih, mbuo koi, tengx mbuo koi, koi cuotv yietc nzangc satc mbiav zaangc nyeic nzangc yietc nzongh, lienh liuz satc mbiav zaangc lienh liuz yietc nzangc liouh laah satc mbiav zaangc nyeic liouh laah, yietc nzongh cong-mengh satc mbiav koi daaih liuz mbuo cingx daaih gunv njiec gorqv-mienh hnangv nor lorqc. Mbuo gunv cingv mv cingv camv deix zoqc deix mv bei, mbuo zuqc bietv wuov horqc jien horqc doz njaaux zuqc mingh bietv dangh kungx zuov hnangv nor mbuo naaic. Hiuv duqv dauh meih mbuo dorh zuqc daaih duqv wuov mbuo dorh naaic maiv dorh mv nzuonx aqv. Mbuo nongc yiem zorqv ndiev wuov oc, mbuo nongc zorqv bun mbuo oc. Jiex ndiev wuov deix wuov jiex nyei, ninh koi nzengc aqv, bieqc baac wuov ninh koi nzengc aqv, jiex ndiev wuov oc. Mbuo gorngv dongh nzengc bun bieqc baac wuov norm, wuov norm ndiev norm ih zanc naaiv mbuo zoux gong mienh liuz, yie mbuo zunc jienv mbuo kuotv daaih. Zoux gong nyei mienh haic, nyungc hnangv mbuo yietc diuh jauv, bieqc bung laih wuov. Zoux gong mienh nzengc nyei. Mbuo naaiv duqv taux naaic liuz zorqv duqv taux naaic liuz daaih maaih naaic i ziex dauh hnangv oc. I buo dauh hnangv duqv taux naaic liuz zorqv. Naaiv naaic zungv ei mienh maaih yaac sienx aqv, wuov dauh hnangv yaac fungx. Duqv taux naaic liuz zorqv zueiz mienh muoz, ninh mbuo mv baac daaih liemh taux nyei, ninh mbuo yiem mv bung oc. Ih hnoi mv buatc dorc daaih aqv. Dorc aqv. Oc, muangx wuov, kungx. Oc. Yietc ndui nyei daaih liuz mbuo ceix duqv siang-miuc, ceix wuov duqv ziangh nyei, zuangx nyei gorngv. Zeiz nor maah. Dien wuov, wuonh, nyaanh wuonh. Daaih nyaanh wuonh hnangv lorqc, za'gengh nyaanh wuonh hnangv. Nyaanh wuonh hnangv. Naaiv zeiz wuov dorh mingh, mbuo dorh mingh heuc duqv ninh wuov, yuoqc duqv ninh daaih. Benx nyungc, benx nyungc, benx nyungc. Nyaanh wuonh. Benx nyungc, benx nyungc. Nyaanh wuonh. Ih hnoi mbuo dorh naaic mingh yuoqc wuov, an jienv mbuo sin mingh yuoqc duqv wuov Lotto Million nyei, mbuo zuqc mingh zoux gong kouv kouv. Ndui fiuv ndui nyei daaih mbuo nyei gorn zaangc mbuo ceix nzoih nzengc naaic, mbuo yiem duqv ndongc naaiv, yiem duqv ndongc naaiv kouv. Maaih jienv hopv ndie nyei maah, ih hnoi gengh leiz jienv nyei longx haic mienh muoz aac. Nqa'haav dangh gaengh duqv hopv ndie wuov, mingh mbaih jienv ndiev oc. Daaih hopv, wuom yaac jorm nyei, hopv liuz jangv kuh yiem naaiv siec-siouv nor hopv liuz aac. Wuov zanc faix yie wuov suonv duqv taux hnyangx oc, taux hnyangx hiuv duqv duqv ziqc jaux aqv, mv baac maaih diuc mv yaac oc, taux hnyangx nor, om gux oix tengx nqorngv oc. Zorqv nqorngv tengx nzengc se daaih bun ziqc jaux. Tengx nqorngv yaac gorngv tengx se tengx nzengc maah, tengx deix mv nzengc yaac liouh deix ndau wuov, biongh nyaah wuov liouh nzopv mba'biei ndau wuov, kuh jatv daic muangx muangx daaih faix ziangh hoc aqv. Duqv ziqc jaux nor hneiv gorngv gox loh, duqv jiex liuz hnyangx nor ih hnoi mborqv fatv nyei oc. Ih hnoi mingh taux haav lauh deix, liuz bun ziqc jaux daaih liuz yiem jauv mangc daaih ndiux jienv naaiv aengx zuqc lui-baeqc yo, yietc zanc jiex mbuoqc nyei lui naaic tiuv sic nzengc nzanc siv nyei oc. Yaac gox. Bueiv zorqv fuqv loc faaux sin daaih zeiz. Yie mbuo yietc dauh duqv norm lorqc, mingh taux haav nor bun camv nyei. Jienh ninh jienh zuiz, ziouc ninh ziouc zuiz dauh zong juov ndiev weic, zuotc daaih weic nzoih mbong ndoh zingh qaqv baac yie dauh henv, cuotv zienc ninh ziouc zuiz domh ninh domh qaqv, maaih domh qaqv domh ndoh, lunc yienh ziangh zaangv ziangh ndoh. Gorngv taux mingh Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv, maaih deix auv ninh mbuo kuv jangx se gorngv mienh muoz nzung oc. Gorngv gau setv mueiz nor, ninh mbuo gorngv duqv i diuh daaih, za'naaic kuangx jienv nyei hnyouv liuz, yie za'naaic maiv da'nqaang dau ninh mbuo liuz, yie laengz sui. Ninh mbuo gorngv taux gorngv heuc nzuonx aqv, cie zuqc liouh norm eiv, liouh deix eiv bun ninh mbuo zueiz. Taux biauv liuz, heuc mbuo bueix zuqc liouh maengc zoux bun ninh mbuo bueix naaiv, yie sui ninh mbuo yaac, yie za'naaic maiv dau ninh mbuo liuz, yie daaih nyeic jienv ninh nzung nzuonx doz, maiv fungc zoux. Wuov benx zuqc mbuo yaac mv zeiz daanh sin mienh oc. Maiv dau ninh nzung. Laengz zingh camv oc mbuo muoz-doic duqv buatc naaiv se dongh hnamv mbuo baaux daaih nyei nzung, mv baac yie daaih jangx an jienv nyei hnyouv nyei liuz mbuo muoz-doic yie naaiv deic-bung yaac zeiz oc. Mbuo haiz liuz se tengx jienv mangc gaax dinh hnoi mbuo haih hnangv nor daav nyungc zeiz haih mingh duqv jiex mingh zingh. Gengh nor maah, yie fiev duqv i diuh siang-hnyangx nzung daaih liuz, yie oix doqc an jienv naaiv nor mv baac mv hiuv duqv gorngv daaih se zeiz nyei fai mv zeiz. Gorngv zeiz nor mbuo aengx tengx jienv oc. Wuov gox daaih yaac wuov qiex ndortv nzengc maiv qiex, mbuo se muangx deix dien nzung nyei eix hnangv. Ok, jaa-naaic. Yie gorngv duqv i ziex diuh an jienv naaiv, maaih diuh gorngv dapc njiec yietc zungv daaih hoqc siang-hnyangx nor. Liuz maaih diuh gorngv siang-hnyangx nzung, gorngv daaih wuov maaih dorngx mv zuqc mbuo wuov tengx jienv goiv oc, tengx jienv tipv oc. Maiv faix daaih. Dongh gen zoux naaiv zeiv ga'nyinh naaiv eix louh lauh faanx zuangx zaaiv o tingx ih naaiv o yoc. Sienx ninh sienx aav fuix sienx hungh nyei gunv o, sienx aav fingx aav sienx songv o, ziux laangc o, maanc aav jaax zaamv ninh gen naaiv yaac ziouv nyei jiex louh zeqc naanc o, zeqc nzeuc louh heuc aac, joux fuix o, ninh aac. Nzauh hnaangx nzaic lorz zingh aac, lueiz orv maiv duqv o, beu njiec lorz jouc naaic ninh buangh sin o, haiz aac. Sienx huonc mbe yaac suv naaiv hinc naaiv youh nyei louh louh nzoih louh jaax. Mbiuh naaic nzoih naaic jaax njiec hei louh zimv sienx o, ninh aac. Ndaapv bieqc sienx aac, ninh aac jangx zeiz. yietc zeiz nyei fuix louh, yangh loh mbuo luangc hinc aengx oc, ziux nyanc oc, maanc yie daaih mungz ziux naaiv iux fun nyei fingx oc, nyei ziux yietc naaiv ziux aqv, tin-ndiev loh, maanc oc. Nzoih jaax ziepc aqv, kiv yaac sienx ninh fuix louh, ndongc aqv, ndongc hnangv oc, ndaauh saeng aqv, nzuonx siuv ninh yaac zimv weic iux nyanc aqv, sienx ninh nyei fuix louh, nyei zimv oc zorngx aqv, nyanc sienx fuix oc, ninh oc. Baamh zimv weic Tin-Hungh aqv, nzuonx zoix nyei dinc oc, feix zipv kuv naaic fingx aqv, njiec ziux oc, nzoih. Zimv weic dorngx aqv, hungh aqv, zueiz zoux nyei ziouv oc, nziex loh weic aqv, iux fingx aqv, dorngx yie oc, nyaam oc. Zimv nzoih weic tin zaangc aqv, nyutc daaih singx oc, suiv ndiev zipv aqv nzoih, betv koiv oc. Ziex ziex weic lingh fin naaiv yaac zimv nyei taux louh, njaaux njiec zeiz iux naaiv nyanc naaiv yangh singx oc, sienx Tin zoux weic lingh aqv, hungh aqv, zunh njiec nyei faanv oc, zingh ginv zeiz lingh aqv, hungh zoux ziouc louh zoux zengx aqv oc, mengh zuqc zong weic faam-ceng aqv, zueih wuonv nyei dinc oc, zuangx aqv dorngx taaix zouv oc, buv nyanc dingc. Ndaapv bieqc weic sienx ninh naaiv zuangx aqv, njien nyei hei oc, jaax-louh jaax houc houc duqv njien oc, nzoih jaax weic njiec siouv aqv, baac ninh fuix zeqc naanc maanc horngc aqv, baaix cuotv oc, cien zeiv benx naanc baaix liuz dorngx aqv, dinc yuonh bung jaaix haengh oc, wuonv baengx weic sin horngc aqv, baaix cuotv aqv, liuz louh buangh sin zaah naaiv oc, gorx haengh oc, youc cin fuqv maanc loqc nzoih baaix nzuonx oc, diemv oc, nyaanh zoih baeqc oc, nzuonx guei louh winh. Naamh mienh yaac njang nyutc yaac laangz oc, ndongc 25 oc, nyutc duqv oc, yunh nunc nyanc doqc sou fiem njang laangz oc, gorx gorx congx maengc kauv duqv oc, jien fuqv guei kuatv zouv kuv naamh maaz nyouv oc, baaix loc guei hinc aengx oc, zaangc buonc oc, sienx zuangx nyiec naaic sorng siouc zipv nzoih fuqv oc, daaih nzuonx oc, winh zuangx orn wuonv oc, fangx cong-mengh weic cing suiv yiem njiec douv oc, fiem maaz duangh njang-laangc weic kauv jien loz douc. Njiec siou weic baaix naaiv nzoih kungx zuqv nyei singx oc, ziepc qiex lungh guoqv faatv douc loz nzoih. Ndaauv singx weic kaux zienc sienx yaac nyei aengx oc, buangh feiv njoux loz saeng faanx muonz lingh. Suv yaac liuz louh, zoqc naaic dorh liouc lunx oc, benx heh nouh njiec siou weic baaix zienc zienc singx sienx laengz oc, njiec gueix baaix zienc zienc singx cuiv. Nzoih jaa weic ziepc maaz qiex sienx ninh nyei fuix louh, daaih oc, fiuv nyanc oc, nyanc naaic orn lorz loh, fiem sienx ninh weic sienx fuix sienx fingx diuh oc, sienx song ziuh naaic weic yietc zuangx oc, iu. Yaac zeiz weic cong-mengh zoqc yaac tov oc, mbaeqc loz daaih ninh yaac tov linh. Uix ei weic zingh nyanc aqv. Tim zingh nyei teix tim nyei ei louh, wuic doqc louh ginc saeng tim zingh nyinh. Nzoih jaa weic zaangc wuonh aqv. Iu maengc aqv fingx louh, ziepc qiex zongc zeiz i bung hmuangx. Yaac zuangx weic iu fuqv naaiv zipv nzoih nyei fuqv louh, fuqv loz maanc nzaangc guei buonc oc, sienx oc. Naaiv siang-hnyangx nzung se mbuo naaiv. O, laengz zingh, laengz zingh. Liuz yie yietc norm dorngx gorngv ga'dien mv baac nzung naaiv yaac benx zuqc wuov mbuo gorngv i joux waac mv baac maaih deix ninh benx camv diuh nzung nyei maaih nyei. Liuz naaiv yie gorngv i diuh bun mienh muoz-doic yietc zungv muangx orqc. Wuov mangc gaax longc duqv zuqc fai mv zuqc. Mv haih maaih hnyouv dapc ziec muoz-doic en zingh. Liuz wuov yiem go yiem fatv mbuo daaih, bieqc jienv hnyouv daaih, dorh jienv zinh nyaanh, dorh jienv fuqv-loc, dorh jienv wuov fuqv-buonc daaih, gorngv dorh jienv zinh zungv daaih. Jaax zanc wei ninh gen naaiv yaac jiex nyei liuz, sienx uix louc taux daaih yietc zeiv ninh, yietc zeiv ninh naaiv gen naaiv ziex nyunc, ziex mienv nyunc naaiv hnoi oc. Zipv baav naaiv njiec loh doic aqv, zoqc fai o zaangc. Yaac suv haaix naaiv bieqc naaiv henv ninh naaiv nzaaix loh laengz aqv zingh duqv zipv oc, gueix cien oc zoux. Ndaauv taux weic zuangx aqv cien naaiv daaih faang uix loh, jiem mienv taux nzoih duqv uix fuangx. Laengz zingh ziex bung gorx-youz nyei doic oc, daaih fiuv nyouv naaic maaih maaih ei oc, daaih taux weic miuc aqv dorngx siou hungh nyei liuz loh, tien hungh duqv zipv oc, zuangx eix zuangx zingh aqv en. Ziex guenx weic cien naaiv nyienh aqv, yaac daaih nyienh taux loh, daaih fiuv nyienh loh nyienh aqv dongh ei fiem. Zinh nyaanh weic yaac bun daaih fungx horc loh, fingx songx aqv daaih loh nzoih daaih ziux weic. Zimv cien weic taux naaiv dorngx aqv, mouz yangh nyei mbenc aqv loh, kungx kouv laengz aqv zingh aqv daaih ziex loh nor. Kaux zuangx weic siaam maah nziouv weic nyei minc aqv loh, nzoih o jaax zunh kuv o, ih zunh o heh. Hlaax faan weic cangx aqv nqoi nziex jangv laangz o, daaih muoz liemh o liemh aqv nziex deix laangz. Kaux zuangx weic ziex naaiv bung aqv gorx-youz nyei doic o, liemh aqv nzoih fingx songx loh ziux nziex loh weic. O, nzoih naaiv o liangx o, dongh naaiv fingx yiem aqv oc. Zeiz oc, tengx naaic daaih oc. Ei fun oc, zaangc wuonh lorz oc. Ei mengh aac, i bung oc, ei naaic heuc, ei faaux, zaangc wuonh lorz oc. Ei mengh aac, i bung oc, ei naaic heuc. Maaih naaiv oc, fiem aac. Yungz gaax dunh daaih. Jaax naaic joux oc, zeiz oc, daaih naaic taux oc. Ei orn oc, gong daaih lorz taux oc. Ei dauh zeiv buonc oc, yaac ei naaic nzoih oc. Ei faaux oc, gong daaih lorz taux oc. Ei dauh naaic zeiv buonc oc, yaac ei naaic nzoih oc. Oc, yaac ei maaih naaic oc, fingx aac. Ei ziux naaic taux oc, zeiz oc, fingx song lorz ziux oc. Ei zoih aac, nzuonx taux oc, yaac ei naaic winh aac. Ei faaux oc, fingx song lorz ziux oc. Ei zoih naaic nzuonx taux oc, yaac ei naaic winh aac. Oc, yaac ei daaih naaic fiuv oc. Ei nyanc naaic, nyanc oc, zeiz ei duqv naaic orn oc. Ei lorqc oc. Ei dingc naaic baeqv lorqc oc, yaac ei naaic buangh aac. Ei faaux oc, saeng ei lorqc zorc oc. Ei dingc naaic baeqv lorqc oc, yaac ei naaic buangh aac. Mbuo naaiv hnangv laengz zingh hoc. Yietc zungv la'guaih tengx jienv muangx. Nduov, naaiv gorngv nyei bun taux mienh muoz doic yietc zungv guaih nduov nauc yaac hunv mbuo qiex mv muangx guaih muangx. Lungh nzoih, liuz mangc fingx mangc songv oc, daaih taux dorngx nzuonx taux biauv, mv baac za'gengh gaengh hmuangx oc mbuo. Ih hnoi mbuo guangc gorngv gong liuz mbuo zuqc guangc taux nor liuz mbuo yiem ih hnoi se ki naaiv nziaauc hitv deix mbuo maaih maanc nzuonx, nzuonx fong yungh nyei. Daaih se ninh mbuo maaih fingx nzuonx maaih songv, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc liangx zingh camv oc, yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ok. Fatv deix, fatv nyei oc. Caux dauh duqv ginv naaiv Ndaawitv nyei gorngv oc. Binv mbuo zuangx oc yangh la'wangc oc ndioh. Haaix nyungc naaiv ciex duqv naaic nyungc dauh nyei lorz oc. เงิน 1300 porv lamh oc heuc. Nyutc zaangc tin-dorngh aac, nzoih faang nyei ginv lorz, nzoih taux nyungc miuc-dorngh gengh singx oc zien nor. Nyutc dauh lorz liuz bun nzaanv nyei lorz, gorqv zeiz faang oc leiz, gorqv zeiz oc haengh oc. Ndongc naaic nangv. Nyutc dauh oix lorz naaic, yaac nziex oix lorz loh, juqv jieqv oix hluonx, yaac zungv oix hluonx. Bueiv jaax deix fai bueiv ganh haiz bueiv mbuo jienv nzunc. Mbuo i dauh da'gaax la'baac ndaauv da'gaax mienh jiex jauv baeng norm muangx haaix dorngx mi'aqv oc. Daaih deix, daaih deix, daaih deix, daaih deix, daaih deix ndaangc bung. Ok. Biauv nzuonx mbaih, mbaih deix. Ziouv ninh naaic youc, youc naaic, youc jiex nyei liuz loh, sienx uix loh naaic, youc bieqc o daaih loh. Yiemh nyei naaic zuangx o nyei naaic, nzoih jiex nyei fuix loh, nzoih naaic daaih gapv zunv miuc-dorngh o fiou loh. Daaih taux tin-guangc lingh miuc nyei orn o, siou naaic hungh buoz gengh o, duqv yaac o gong o. maaih zeiv naaic, maaih naaic fuqv joux nyei fuqv nzoih loh nyei, maaih cuotv fuqv faix loh tin nouh. Daaih jaa naaic ziepc zeiv naaic ziepc baav nzuonx nyei kuv loh, baav loh zinh, baav fuqv, baav baengc oc, orn oc. Tin-Hungh aac, ceix fuqv naaic yietc zuangx nyei duqv loh, ndau bieqc sienx naaic ninh gorqv gorqv duqv baengc oc, orn oc. Ziux gouv yiuc nyienc naaic ziemx nyei fingx oc, ninh naaic dongh gueix gueix duqv baengc oc, loh orn oc. Laengz zingh oc mbuo, laengz zingh nzunc nzunc daaih se. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv muangx, yietc zungv mangc, lomh nzoih baengh orn. Raffle, raffle ticket, 2 norm 10 ndorn, 3 norm 20 ndorn. Mangc gaax haaix dauh zuqc haaix nyungc, lui-leiz fai mbu'jorngx fai kuangx jaang haaix nyungc ga'naaiv fai. Wuov maaih maaiz raffle nyei, maaih longc lui-leiz wuov, ga'nyungc maaih deix wuov, mangc gaax dauh zuqc fai. Naaiv fu lo aqv. Naaiv duqv biaa norm raffle ticket aqv. Raffle จับฉลาก wuov. Maaih lui-leiz, maaih nyungc ga'naaiv, maaih mbu'jorngx. Ni lui yaauc nyei, lui-leiz aqv. I norm nor 10 ndorn, maaih maaiz biaa norm nor 20 ndorn ticket naaiv. Biaa norm gauh horpc, maaih gauh maaih chance camv. Maaiz camv daaih naaiv maiv zuqc maaiz norm ga'nyaauc saa. Yietc norm zoqc. Hnoi yie maaiz nzengc 100, zunv zuqc yietc norm, mienh maaiz zuqc norm zuqc mi'aqv wuov. Mv nzunc naaiv zuqc laac maaiz maah. Naaiv i norm 10 ndorn. Meih maaiz 20 ndorn gauh horpc, duqv buo norm extra, yietc zungv duqv biaa norm. Meih maaiz 10 ndorn duqv i norm hnangv. 20 ndorn duqv biaa norm gauh maaih chance aqv. Daaih yietc norm zuqc nor, ziangh. Jiex heuc maiv lorqc, jiex heuc ninh mbuo mangc gaax haaix dauh gaengh duqv baaux. จับฉลาก nor maah. Gaengh baaix deix wuov, longc baaix liuz mv zuqc longc aqv, zeiv aqv, longc buov hung naaiv. Gaax haaix dauh oix longc, oix longc mbuangz yaac gorngv mbuangz, oix longc weiv gorngv weiv, oix longc nqox yaac gorngv nqox. Naaiv, mbuo nyei dorc wuov. Oix longc auv yaac gorngv auv oc. Tov baaix bun ninh duqv auv fai duqv nqox, duqv weiv fai duqv, wuov ndau wuov duqv nyaam. Hnangv naaic gorngv, oix longc nyaanh naaiv yaac gorngv nyaanh. Oix longc lunx naaiv yaac gorngv bun ninh lunx, oix longc nzueic naaiv yaac gorngv longc nzueic. Longc nduoh diuh yaac duqv, nduoh diuh nor buov juqv diuh naaiv, liuz buov buo diuh huaav, liuz yietc nzunc nanv jienv. Daaih longc buo juqv diuh nor, nor baav naaiv liuz duqv. Mienh muoz, mbuo yietc hnyangx biei gueix naaiv, zuqc ih norm hnoi naaiv ndau wuov singx dangc bun kuv bun loc nyei ziangh hoc oc, mbuo gunv daaih baaix, m'jangc baaix liuz ih zanc baaix yaac mv dorngc oc, gunv baaix. A'jangc gaengh duqv baaix wuov deix mienh muoz taux naaiv. Caux nor baaix ndaangc. Dangh weih feix lorngh Tin-Hungh singx Diex, Tin Zouv singx Hungh, nyutc daaih ziux njang mouc maanc singx Ziouv. Kuv fingx kuv sopv, zien fingx sopv feix koiv, luangh hungh zienh koiv hungh, Tin Zou luangh hungh, Zienh Zou singx Hungh, Zinh Ginx Lingh Hungh, Cietv Zieqv Lingh Fin, Cietv Zeiv Mueic Dorngh Hungh singx Diex oc. Ih hnoi gorngv wuov miuc-dorngh, gorngv wuov muonh nyieqc aqv. Naaiv yie zuangx zaangc gorngv miuc-ding, mienh ding, mienh kuv, gorngv wuov ziex weic nyei. Ninh mbuo daaih taux naaiv miuc-dorngh muonh nyieqc daaih siou-hung baaix kaux, mangc yiem gen lomh nzoih nzuonx daaih, gorngv wuov tim fuqv tim ndoqc oc. Ninh mbuo baaix heng baaix wangc baaix gitv baaix leic, baaix nzuonx siouc nyuonh borqv nzuonx japc zaangv bun ninh aqv. Se gorngv wuov baaix nzuonx haac zei bun ninh ndaauh haac zei ndaauh zeqv minc hungh, sin heng haac zei juoqv kuaix bun ninh nqoi beih ziangv nyuoz, daaux saeng mv loz. Baaix nzuonx aqv zei gorngv wuov cin fuqv cin loqc, cin jiem maanc nyaanh. Baaix nzuonx gorngv wuov dorn-jueiv ziangh horngh haac zei fun-faqv cuotv qangx. Baaix nzuonx cong-mengh lienh liz oc. Baaix nzuonx haac zei gorngv wuov fu'jueiv yaac ziangh horngh nyei. Baaix nzuonx gorngv wuov orn jaa, gorngv mv maaih auv mv maaih nqox tong taux, fu'jueiv nyienh hiaa, fu'jueiv nyienh oqv, bouh nzuonx gorngv wuov cingx seix yiem yunh maanc seix bouh cai bun ninh ziangh zorng benx doix, yietc seix nanv doic. Gorngv wuov maaih sorng maaih doix cin mienh baaix nzuonx, gorngv wuov kuv naamh kuv nyouz tong taux doh nyuonh doqc leiz. Baaix duqv maiv zeiz zien kuaa zien dorv, naamh kuaa cong-mengh nyouz kuaa lienh liz, tong taux gorngv nyienh buonv-sin daauh zaangc, gorngv wuov youc nzie, eix luoqc mv gaux, fuqv loqc mv nzoih, se baaix haac zei baaix fuqv haac zei tim fuqv tim loqc tim nzuonx, gorngv wuov haac eix luoqc mienz sin, cong-mengh mienz douv, dauh dauh naamh heng nyouz wangc oc. Yietc cing baeqv gitv mbuo baaix ninh yietc cing baeqv gitv singx zaangc bouc hoc, juangv houc zunv coqv sux aqv. Naaiv buov jienv aqv, baqv jienv mbu'ndongx, mbuo baqv ndaangc wuov deix, baqv bieqc mbu'ndongx, se dangh zoux buov. Juv diuh mv bung doqc, juv diuh mv bung laaix buo diuh mv bung. Careful aqv, doqc haaix buov zuqc mienh nyei. Zeiv dangh dorh mingh buov ndau. Juv diuh mv bung. Cei hung ndaangc zeiv dongh naaiv? Mv zeiz cei hung ndaangc. Fai fiem oc. Ninh mbuo mingh coqv wuov douc. Hatv hungh daic, daic mv feng daic. Mienh muoz-doic, duqv duqv longc mv duqv, hnamv daaih muoz dauh duqv saah? Meih mbuo dongh baaix baac deix wuov, baeng naaiv naaiv buoc nyei oc. Mingh zorqv nyanc naaiv oc, mienh muoz doic aac. Wuov, haaix dauh aengx oix buoqv deix nzuqc mbungv aengx daaih buoqv, maaih guanh nor aengx buoqv oc. Wuov, baaix kaux oc. Tin zauv sin bung, baaix zinh jaa mouc maanc cing ziouv, bing sorqv bienh bing sorqv. Jaa mienh nyei sieqv, sieqv oc, yaac buatc jiex nor. Sieqv diev, sieqv daaih mueiz. Dorh hungh sic diex, ih hnoi lomh nzoih gorngv wuov zuangx zaangc miuc-dorngh mienh ding, daaih taux naaiv gorngv wuov miuc-dorngh wuonh nyiec aqv. Ninh mbuo gorngv wuov yaangh mienh oix longc fuqv oix longc luqc, bieqc sienx fim sienx fuix daaih. Ninh mbuo gorngv wuov cong-mengh mv gaux kuv longc mv nzoih se ih hnoi gorngv wuov tengx meih mbuo singx zaangc tov fuqv tov longc, tov jiem tov nyaanh tov sorng tov doix, tov bun tov faqv, tov cong-mengh lienh liz, tov fuqv tov longc, tov jiem tov nyaanh. Ih hnoi mienh camv nyei mienh muoz aac. Ih naaiv saa deix wuov zuqc zueiz nzaanx daaih. Baaix fuqv baaix longc mienh muoz aac, bieqc siang hnyangx daaih. Mangc ga'naaiv nyanc loh hietv mienh muoz. Mingh yietc liuz zanc hnyouv yietc liuz yietc seix oc. Njaaux dorn guai njaaux nyouz guai oc. Laengz zingh oc. Coqv njuangv longc aqv. Nor mienh mbaih jienv yie mangc gaax mbuo buov siex maac fih hnangv fai. Naaiv domh mienh nyei sieqv oc, deix naaiv mienh muoz aac. Nyauv liuz nor mbuo yie naaiv mangc njaaux oc. Hnyouv ndaauv seix. Mbuo Maaih hoz deix nzunc nyei sieqv. Ih nzunc nyei. Dauh naaiv nyei sieqv faix. Guaih gorngv hien mbienx waac oc, mienh muoz doic, mv zoux dangx hnyouv. O, la'maeng kuv hoc mienh muoz, maaih ziex nyungc la'maeng loh. Gorngv yaac maaih, maaih taux nyungc nyei orqc. Longx haic, longx haic, fam-mbo yaac maaih, kuv jiex fam-mbo nor, yie daaih haiz. Muoz hnyouv maaih. Camv nyei. Naaiv nyei kaeqv dorc. Cengx gorqv dorngc mienh kaeqv youz ndau. Ndamv mbungv. Dauh la'maeng. Yaac mingh taux deix mv duqv nyanc nyei oc, duqv nyanc deix huaav mienh laangz. Yie dorngx ndortv mi'aqv. Oh my God. Cheese. Okay. One, two, three. Okay. Okay. Caux naaiv meih caux yie caux meih die. Nzuonx daaih gorngv wuov tin zaangc hungh fei wuov, nzuonx daaih jiu baav ndau mbuo wuov, borqv jienv siouc mienh mv bun gox hungh zei mingh ziepc bung biaa longc mv bun maaih wuon. Buov yaac yaac bieqc baac sin wuov, ziouc jienv dongh tin daaih loh, 124 dauh dauh, cietv mienh buo borqc mingh haaix ndau, mingh yaac cing jienv ziouc guang zunv yaac mingh cing jienv mbuo mingh jienv ndiev cing, Tin-Hungh mbuo goux jienv youz. Meih mbuo haaix dauh hnungv sie lorqc ga'naaiv nyanc oc, mv dungx faix hnyouv haaix diuc oc. Tin zaangc wuov, hungh fei wuov, hungh jiu daaih longc hungh zei yuonx nziaamv, yuonx daaih hungh fei faix nziaamv wuov, fuoqv faaux ndongc hungh fei dauh daaih wuov. Hiuv aqv, wuov daic microphone ninh. Nanv daic power mingh. Daaih battery gaax. Loz, mienh muoz, mbuo za'gengh hmuangx oc. Naaiv mbuo zuangx mienh nyei ong-taaix wuov diuh biei mbuo corc mv gaengh duqv nyei zoux lai, mv gaengh duqv nyanc hnaangx, mbuo zuqc zuov jienv oc. Mangc gaax haaix dauh maaih qangx wuov deix caux jienv mingh zoux dangh lai daaih, zoux daaih mbuo cingx daaih haih duqv nyanc oc. Mv zoux nor mbuo lungh zeix gaengh haih duqv nzuonx oc. Oc, laengz zingh. Daaih bun nzoih oc, meih bun faqv naamh nyouz, ih hnoi haaix zei tin zaangc, haaix zei hungh fei oc, tin zaangc haaix zei hungh nziaamv oc, fuqv faaux ninh mbuo buonv-sin dauh zaangc oc, ziux gunv ninh mbuo buonv-sin dauh zaangc, tim maaih hungh fei, tim maaih baeqc nziaamv oc, tim jienv mbuo sin oc. Njatv jienv buoz oc, njatv jienv sin oc, nziaamv oc, gan mbuo sin oc. Maiv daaih bun mbuo duqv daaih zoux gong wuov hnangv, bun mbuo daaih zoux gong. Ninh gorngv ndau wuov, da'faanh daaih naaiv nyei mienh yietc dauh duqv diuh nor. Da'faanh daaih naaiv mienh yietc dauh duqv diuh nor. Additional ประกาศ daaih wuov. A'nongc hungh daaih liuz, naaiv yie mbuo maaih mienh muoz mangc ga'naaiv, naaiv ndiangx-gorn naaiv, mbuo mangc ga'pae daaih wuov nyaah juotc nqaai, mbuo haaix dauh nyanc nyaah juotc njiec naaiv maaiz oc. Laengz zingh camv. Naaiv heuc Lorngh Wuonc, Lorngh Bueiv, Lorngh Wuonc wuov daaih naaiv. Lorngh Wuonc naaiv, meih yie haiz daaih naaiv oc. Ninh mbuo heuc meih daaih naaiv nor, Lorngh Wuonc naaiv. Lorngh Wuonc naaiv. Lorngh Wuonc naaiv daaih naaiv oc. Caux jienv Guei Linh. Caux jienv Guei Linh, meih yie haiz daaih naaiv nor, sai-diex heuc mbuo daaih naaiv. Ih hnoi nzuonx daaih tim maaih hungh fei, tim wuonh, tim mbaeqv, tim maengc dangh saeng, maaih maengc dangh liouh oc, tim nzoih hungh fei faix nziaamv fuqv faaux oc, tim buqv tim loc oc, tim laangh tim liuc oc. Zunh duqv oc, zunh daaih tim buqv tim loc mbuo, zunh daaih fun-faqv naamh nyouz oc, bun fuqv bun loc oc, maaih fuqv maaih loc aqv. Ih hnoi yie fat deix lorqc dangh naaiv. Nziux deix nyei horngh mun nziux oc. Zuqc nyanc dien hnangv. Gorngv gorqv-mienh nyei nor, mbuo oix zuqc mangc gaax daaih dongh haaix mbuo bun duqv nyei nor, maaih haaix deix mbuo doqc bun dauh, bun dauh bun, bun dauh bun hnangv. Hnangv hnoi wuov ga'nor mbuo dauh bun, wuov dauh bun mv baeqc jienv. Haaix doqc, haaix doqc nzaangc, haaix doqc mbuo deix bun, mbuo mangc jienv bun. Gorngv horngc ninh mbuo nyei loh, mbuo daaih lorz loh mv buatc. Tim nzoih oc. Cuotv ziepc nyim ziepc fuix tim nzoih bun mbuo. Ziepc nyim ziepc fuix bun mbuo dauh dauh duqv dauh dauh heuc oc. Thank you. Laengz zingh. Maaih aqv, maiv camv gorngv. Duqv naaiv hmeiv daaih mbuo duqv daaih, mbuo daaih nyanc duqv saah? Nyei sieqv dorn ninh gorngv mbuox yie liouh jienv hmeiv zoux cong-mengh nor, dongh naaiv gorngv nyanc diuv nor yie daaih mv liouh daaih fatv jangv nzengc. Mbuo loz hmeiv orqc. Yie daaih nziuc nzengc mbuo lorqc mienh muoz. Daaih haaix nyungc maaih dauh jienv wuom daaih naaiv biauv baengx. Nziuc gorngv deix hmeiv nyanc gaax ndoih ndoih. Haaix nyungc dorh aqv mangc gaax. Fim-forv zuqc jiex ndau zorc dangh. Zorc nyei jaa-sic camv gorx zuqc zorc dangh dangh baav zuqc mun nor. Fim-forv nqa'haav sitv cuotv daaih wuov. Be careful. Dimv muonc dimv mbaeqv oc, dimv maengc maengc baamh maengc dauh saeng oc. Zorqv duqv oc, mbuo nyei gunv zieqv duqv deix, mbuo gunv zorqv duqv mingh aqv. Aengx caux ndau mienh muoz daaih daaih ndau wuov ga'naaiv wuov mangc gaax zieqv duqv nor njiec ndau. Mingh zorqv jienv mienh duqv nor, dongh naaiv gorngv. Zorqv duqv mv baac daaih, nzunc daaih dauh hov camv dauh yiem ndutc ndutc nyei nor, dangh nor zorqv dorngc oc. Nzunc daaih dauh lorz mangc gaax dauh dongh haaix nyungc zorqv jienv mingh nyei oc. Dangh, ih deix dangh nzuonx lorqc, meih mv daaih naaiv. Ok, daaih yie daaih gorngv maaih daaih nqaang oc nyungc. Mingh lorqc mienh ndau lorqc. Mv zuqc zorqv dorngc oc mienh muoz. Mv zuqc zorqv dorngc oc mienh muoz. Naaiv ga'naaiv mbui fai mv mbui naaiv? Benx nyei mv longx nyei mbuo oc. Hello. Hello, check one two. Daic nyei naaiv. Gengh lorqc. Hello, check one two, one two. Check one two. Meih daaih tengx wuov, tengx sai-diex bitv. Ndie zuqc naaiv zitv mienh. Wuov sai-diex bun wuov meih bitv hungh maah. Check one two. Ga'naaiv meih mbuox ninh mbuo ndiev siou nyaanh zorqv ndongc nyei sien bun ndaangc lorqc. Naaiv duqv lorqc. Mienh muoz aac, zorqv ga'naaiv beu mangc loz, maaih mbuox doix nyei mbuo mienh aac, maaih ziex dauh mbuox doix mv zorqv dorngc aqv, zorqv dorngc nzuonx mingh aqv. Yaac naaic mv zeiz nyei, da'nqaang yaac mv maaih haaix dauh naaiv oc. Liemh hungh duqv, liemh hmeiv duqv, longx haic nyei sic mienh muoz. Duqv liuz aqv, coix laangz mingh liuz aqv, bun nqa'haav deix duqv daaih. Meih duqv hmeiv nyei aqv, duqv hopv nyei aqv. Meih duqv hnaangx nyanc nyei aqv. Duqv dangh nyei, dangh baac daaih. O, laengz zingh gorngv waac, laengz zingh camv, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv oc. Meih jauv gaengh sung yaac mv hiuv. It's okay, mbuo do a good job, keep it up. Very good. I am proud of you guys. Thank you. Yie gorngv taux meih mbuo nziaauc lauh deix mv baac yie aengx maaih mbuo aengx jauv yaac. Gengh haic lorqc, gengh haic, mbuo gengh haic. Longx hnyouv, longx hnyouv, longx hnyouv. Longx hnyouv oc, mienh lunx mienh ndongc mbuo naaic gengh naaic, gunv duqv guangc oc. Longx jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh wuov fin-nauz mbuo. Bun diuh naaiv dauh gorx ninh souv naaiv lauh haic orqc. Naaiv bun diuh ninh dauh gorx naaiv souv naaiv lauh haic, janx ninh souv naaiv lorqc. Gorx maaih daaih naaiv. Naaiv bun diuh dauh gorx ninh souv naaiv lauh haic. Zorqv hongh ndaangc, zorqv hongh ndaangc, gorx maaih baeng naaic hongh mingh. Gu'mienh maaih gu'mienh nyei. Daaih deix duqv hnangv. Daaih wuov deix duqv hnangv lorqc. Orqc, dongh nauz zeiz saah? Nyungc nyei sieqv mbuo yiem ndau mv duqv aqv orqc. Mbuo dorh mbuo duqv hnangv. Laengz zingh, laengz zingh. Mbuo jangx dorn zoux ga'lov nyei jangx mbuo. Yie naaiv haih ndorn naaiv. Yie daaih mbuo tiuv zuqc ndorn nyei. Mbuo yaac maaih hmeiv aqv. Bun deix nyei sieqv. Ok, duqv sieqv maiv jiex bung. Meih dorh la'ndiev jauv bie ndamv hmeiv. Ndamv jienv buoz naaiv ndorn haic. Mbuo nyei mbuox naaiv saa haic. Orv, nyei jienv buoz naaic. Nyei blood, mbuo circulate nyei blood, wrap around yie nyei buoz. Zuqc baeng guangc jienv. Baeng ga'naaiv fei nor, baeng nzengc clean up ga'naaiv. Zorqv buoz zaangv zaeng jienv diuv laaix mv dien hnangv oc. Nyei daaih zaeng nyei daaih dapv zuqc baengx gorn njang nzengc. Eat it raw. Yeah, I finished mine already. You just eat it raw. You don't have to cook it. Lamh deix ziangx. Mienh muoz mangc gaax ga'naaiv beu a'nauv ndau wuov, haaix dauh nyei gaengh daaih zorqv deix daaih dimv dimv mangc mangc zorqv mingh oc mienh muoz aac. Yie buatc maaih deix nyei oc. Deix naaic hitv dangh nqa'haav jiex loh. Haaix bung, haaix bung mingh oc. Bung mingh. Yiem naaiv cuotv naaiv, mv maaih jauv, jiex bung naaiv, yiem bung aqv. Yaac hnangv naaiv, yie mbuox biei fomv fomv wuov. I've seen people do six. You tell him six, he gonna do six. Za'gengh oix duqv nyei oc. Ok, ok, ok. Zorqv nzenc jienv buoz duqv, an jienv jangx duqv. Just enough. Out of respect, I guess. Okay, go that way. Loz-baeqc, naaiv yie jorpc meih nqa'haav nqaang saah? Mv zeiz, mv zeiz, yie jorpc mbaih meih. Yie jorpc mbaih meih. Meih lorz ninh mbuo ทะเบียน daaih, mangc gaax ninh ทะเบียน. Mv zeiz nor naaic, meih nyei cie naaic kuax yaac fai? Mienh muoz mangc gaax haaix dauh nyei loz-baeqc mingh torngv zuqc wuov dauh dorc nyei Sequoia wuov. Ninh gorngv ninh gaanv haic, ninh oix nzuonx aqv, heuc mingh tui dangh nor oc, nzunc ninh maiv haih cuotv nor. Loz-baeqc jorpc duqv ninh nyei Sequoia nqa'haav nqaang wuov ndau wuov nor, ninh gorngv. Ninh mbuo yiem naaiv zuov jienv zuov hongh, dorh meih mingh ndaangc maaih zuqc zuov dangh ninh mbuo. Zuov yiem gu'nyuoz cie zuov juangv nor. Nziuc nyanc mv baac naaiv nziuc naqv aqv. Naqv naaic haaix doqc haic niaa, joux waac naaic. Haaix nyungc? Calendar. Mienh liqc wuov. Haaix dauh daaih maaiz? O, haiz mv baac yie haiz laah. O, daaih mbuox maah. Mienh muoz, ninh mbuo dorh jienv mbuo mienh nyei calendar daaih nyei oc. Haaix dauh eix duqv nor, dauh dorc gorngv ninh an jienv huaav dieh naaic, mv duqv norm dieh, mv baac buatc camv norm dieh nyei oc huaav. นี่ กำลังตัดอยู่ เอาผูกแขนไป ผูกแขนเด้อ ผูกแขนไว้ Laangh liuc naaic, la'hnoi haiz ninh mbuo hemx nyei, ninh mbuo hemx nor naaiv maaih naaic laangh liuc. La'hnoi haiz ninh mbuo hemx jienv waac deix deix oc. Mv zeiz nyanc laangh liuc, nyanc fuqv nyanc lorqc. Baeng jienv mingh. Meih mv maaih nyaah nziuc nor, yie nziuc weic meih fai? Maiv aac. Maaih nyei oc. Zeiv-mbuoqc wuov ninh zormx jienv. Longc naaiv zormx jienv deix lorqc. Deix laaix nyei nyaah se yiem nzoih nyei oc. Diex morc daaih hnangv njang nzengc mi'aqv. Mau mau oc. Lov, mienh muoz mangc gaax haaix dauh mv gaengh duqv hungh yungh daaih lov, yaac mv maaih laaih aqv, mv hitv laaih nzengc mi'aqv mienh muoz. Daaih zorqv hungh liemh hmeiv duqv jienv gengh se yaac jiex longx haic nyei sic mienh muoz. Mangc gaax haaix dauh mv gaengh duqv yungh daaih oc. Gaengh duqv domh miangh mbaih jienv ndau nyungc. Wuov maaih dauh domh miangh wuov. Hungh maaih deix zoux lai wuov deix. Zoux lai wuov deix guangc dangh buoz zaux jiex daaih zorqv dangh mbuo nyei hungh. Wuov dorc aac, aengx luoqc dorc aac, daaih zorqv dangh hungh dorc aac. Daaih mbaih jienv naaiv oc, haaix dauh mv gaengh duqv wuov. Duqv daaih liuz nzenc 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 jienv mbuo nyei sai jaang fai sai sai jienv lorqc sin nor ga'hlen yaac duqv fai nzenc nzenc jienv jaang yaac duqv nyei mienh muoz. Maiv wuov se nyanc yaac duqv ngaengc deix nyei oc. Nziuc nor daaih exercise baengx longx gau mv fungc lorqc nyei naaiv. Maaih deix mv gaengh duqv oc. Gaengh duqv deix yungh daaih oc. Dorc lai wuov deix se zorqv nzuqc an dangh liuz daaih zorqv daaih naaiv hungh zorqv dangh hmeiv liuz daaih da'nqaang mingh aengx dorqv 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 deix dorc lai yaac duqv nyei oc mienh muoz aac. Naaiv hoc naaiv mv maaih laaih oc. Haaix dauh mv gaengh duqv hungh deix yungh daaih lorqc mienh muoz. Aeqv, cingx wuov naaiv laaih ndaauv dien yie naaiv mv maaih laaih aqv. Aeqv, wuov ga'naaiv beu wuov haaix dauh nyei zieqv duqv dorh mingh duqv loh. Aeqv, dorh duqv. Mangc gaax haaix dauh gaengh duqv hmeiv duqv hungh yungh daaih oc. Norm hoc naaiv mv maaih laaih aqv. Daaih ziangx nor mbuo heuc raffle ticket lorqc, maaih deix hnoi yie zuqc nzengc nyei, maaiz duqv biaa norm. Dorc gorngv biangh naaiv yiem mbuo oix nor daaih dorh jienv nzuonx laqc. Bungx mbongx nyei ndau. Mbungx mbungx ndortv haaix seix naaiv, mbungx mbapc naaiv se orqc. O, biauv-yaangh dorh bieqc gu'nyuoz. Ok, ok. Donv gu'nyuoz ga'nzueic lorqc, mbuo daaih dorh daaih naaiv liuz nor, aa, naaiv ga'nzueic. O, laengz zingh mienh muoz yietc dauh zorqv deix dangh hnangv mbuo tengx jienv doic. Mbuo mv zorqv nor yaac an jienv naaiv camv maaih nyanc mingh nor ninh huv nzengc mi'aqv orqc. Yietc dauh zorqv deix, yietc dauh zorqv deix, yietc dauh zorqv deix, fuqv loc deix jienv nzuonx mingh longx haic aqv. M'deix naaic mv gaengh zorqv hov dorc aqv. M'deix naaic Tin-Hungh mbuo nyei. Huaav deix Tin-Hungh mbuo nyei mv gaengh zorqv. Yiem naaiv jai mingh deix naaiv Tin-Hungh mbuo nyei mv zorqv nor oc. Mv deix naaiv. Mienh muoz-doic mbuo mbiouh mbiouh nyei zorqv ndo wuov doh biouv oc, fuqv loc biouv oc, ndo wuov. Yietc dauh dorh norm i norm, yietc dauh dorh norm i norm, dorh nzuonx mingh zoux fuqv zoux loc nyanc bun guaav fun guaav faqv mbuo. Oh, bun neighbor. Mv zeiz zorqv wuov jiex wuov haac. Ok. Dauh duqv lungh leiz daaih zorqv loh. Nyei leih go gorx ndongc lungh caux ndau oc. Haaix dauh duqv lungh leiz zorqv liuz bien ninh dauh oc. 40 nyei naaiv naaic. 31. 4031 duqv lungh leiz oc, se gaax. Waac, dorc duqv maiv lauh. Naaiv, naaiv, naaiv. Ceng dauh ticket ndaangc. 4021. 31. 4031. Zuqc nyei naaiv. 4031 gaengh gaax. 4031, o, zuqc maiv lauh. Duqv lungh leiz longx gau gengh se. O, yaac jiex mangc gaax naaiv. Ziangx maiv lauh mienh muoz, nyei lungh leiz aac, ziangx mi'aqv. O, mienh muoz. Siou ga'naaiv oc. Maaih norm mv baac gong-muonc camv nyei oc, hitv naaiv gaax gaax baac maaih mienh muoz camv dauh hnangv zoux norm daaih. Zoux mv nangc hingh aqv. Gong-muonc maaih nziaaux daaih. Camv nyei, mangc gaax. Daaih. Camv nyei, pack dih, pack dih. Gong-muonc camv haic mienh muoz. Mv baac maaih camv dauh tengx jienv hnangv. Jienv norm daaih nziaaux nziaaux hlo, zoux mv hingh. Zoux gong kouv haic oc. Ninh mbuo gorngv zoux gong yietc zei kouv duqv fuqv-loc, yietc zei longx, yietc zei duqv gong-daqv nor. Muoz-doic mbuo ziex gong ziex loc. Haa, nqaang jienv mienh muoz-doic, nqaang jienv mienh muoz-doic mbuo caeqv biauv. Huaav deix, huaav siou, huaav caeqv, huaav fioux, ziex bung ziex louc nyei oc. Puotv nyei puotv, fioux nyei fioux. Naaiv mbuo daaih fioux miuc tam mbun, fioux gong-daqv naaiv yietc zei kouv yietc zei duqv gong-daqv, yietc zei kouv yietc zei duqv zeic buonc, yietc zei duqv fuqv-loc. Yietc dauh yietc nyungc, yietc dauh yietc nyungc, siepv haic oc. Jungx japc jungx japc nyei oc. Lamh deix ziangx aqv loh. Mv deix ziqv orv lauh haic loh ninh mbuo. Cingx sipv baac mienv daaih ziqv taaih hitv aqv. Ziqv daaih mv gaengh ziangx. Last oc, ndau wuov, nqa'haav jiex mv jei nor oc. O, aav lamh zeix sung aqv loh. Aav lamh zeix ziangx. Mv fungx haaix ndau naaiv, yie gapv daaih gapv zoux YouTube hnangv. Mv fungx mingh haaix oc. Gapv daaih sienx liouh mangc jienv oc. Ga'sie nziaaux yaac maaih. Haih ziangx oc. Yaac i laanh naaiv zoux mv mingh deix lorqc. Mv deix i dauh mienh lunx mienh i dauh hnangv japc japc nyei lamh deix. Nziex duqv yietc kuaaiv pa'yaang aqv. Mienh lunx mienh qaqv gauh hlo, gauh henv. Nza'heix duih mbiungc nor maah. Zuov cuotv hlaax 14 nor, daaih mv ndorngh aqv lorqc. O, faaux guangc hlang haic oc. Caeqv mv deix turf, caeqv mv deix tent mv baac gamh nziex nyei oc. Nziaaux daax loh. Naaiv, yaac oix baeng, naaiv wuov ndiev bung nzipv jienv daaih, oix baeng jienv njorngh nyei ndiev bung nzipv jienv daaih mv bei. Zorqv gau nzengc aqv, maaih i norm wuov deix wuov, ninh mbuo zoux ziangx wuov deix maaih ov, camv nor wuov bung. Deix ninh nyaav daic mingh nor, zuqc longc jiuv jamv fai daaih. Nyanc hnaangx loh, nyanc liuz hnaangx liuz nor nzaanx aqv loh. Ga'naaiv ninh mbuo yaac siou aav lamh ziangx aqv. Naaiv yie mbuo jiex hnyangx oc, jiex hnyangx naaiv miuc. O, deix i dauh dorc aqv, sekv-sekv nyei yiem naaiv qaqv nzaaux caeng yienv nzormc yienv nzaeng lo haaix, za'hitv naaiv qaqv fioux nzengc fioux sung. Kouv haic oc, ninh mbuo zoux gong mienh aah. Nzaeng haaix nyungc zoux jienv huv yaac zuqc nzaaux, zouv nyanc yaac zuqc zouv. O, mienh nzuonx camv haic, hitv naaiv duqv mienh muoz-doic mbuo hnyouv ndaauv nyei, ninh mbuo oix yiem naaiv caux yie mbuo nziaauc nyei deix, yiem naaiv caux mbuo nziaauc. Maaih camv dauh nyei oc, yie mbuo nqa'haav deix mv baac. Dorng nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac, laengz zingh bieqc daaih mangc oc.